tu le nga whaaloalo i le livaenga o le amteina o le tutua. Si ufonga le tai a fonga o le tupa i Samoa i le aso. Ia, whatawa whaatuai. Ai, si Tatou rupu. Ia, tulangai e le tawao, whatamala le Tatou. Wa'alama ni a Tatou Polokalame e whai. Ia, wa foli i fuafuanga e whianga iai. Pai Tatou. E whae ai. Wa'alama ni whalaputonga. O ni tautua ese. Tawao no Tatou. Wha'afoi le vi inga o le tua. Ia o sa Tatou loto e whaaleo ai lo Tatou anganga whaafitai. Ona o lana taita i ngā lofa i le soifua ma leo lao. Pero manatu foi le nā i le nei tū lao le aso. Tatou a mata mea i le tua. Io na Tatou a ngai lo le i ni Tatou Polokalame au ni Tatou talanuanga. Ia inisi foi o mata upo e ao na o Tatou Malamalama iai. Tatou tapo ia tula i le tua i se vi inga ua te pena mo le nei Afiafi. Lu
mai se tātou te tau. Tātou i fo matalo le tua. Lo mātou atua pa i ai. Malu lava ma sili ese la au fio. Le atua e la e vi inga. O le wha manu ma le wha netanga. E au lava o na o mātou wha nene e nai o e lo mātou ta māpa i ai. Mātou wha la te la tātu i le mingao i la au fio i le ni vaenga o le aso. Se o mātou whaafitaia la ua fio. A wā ua o mātou iai si ui o le nei vai aso ma whaulaunga sa whenga iai u tangata. Mai se whai o le nei aso sa whenga iai ma wheau ma ngā luenga. Nei ua malu mai le pōngi sa ma le pōu liuli. Ia wā unoa lava i mātou i ni whanua noanga. Ni mea e tutupu whaafosei o mātou ola. A wāua e mafutaina pea i mātou. Se i o mātou au lia mai ai le nei vaenga o le aso. Mātou whaaftai le li e. O le alofa lava lea o la au fio na e sa ili mai ai i mātou e ala ia Jesu Keriso. Ma wala mātou whaola tanga. Māui nati i mātou i ne lona maliu ma lona toi tū mānu malo mai. E lenga te lea, o lau mea lofa le li i lona soifua ma lona ola, e ala i lona tino ma lona toto, ua ma ngalo ai i mātou tangata angasala. Wa e foa i mai fo i lo nganga pa ia le li o le vainga mātango fie lea, wa ato toa ai, mea umai tau pa ia ina ai la ua fio. Ina ua mātou mauti noa. E te le tu una lava i mātou. E lofa fua ma lofa muti vale oe lo mātou te maa whaaftai. Te le aina se se o mātou wala le li i. Mātou te fili fo i mea e whanuai i mātou. Ai o le alofa ma le anga le lei o la ufio lo mātou te mai. E te wha pale ai ma e wha amangalo ina o mātou le anga. Mātou wha aftai le li e. Ono me mātou te whaalongo ina o tala mātou te maua ai. A o onga e vi i ai la ufio. Me se ina i o mātou wola ina i o mātou wolanga o whaia nei. E ui aina le ato toa mai i titi lo mātou whatutua. Ai tele awa noa le li i te whaua i mai mo i mātou. A wā o lo whina ngalo ina i awalava ni i whano i mātou le malaia. Whaaftai a wā a mātou pa ule li i o na uasaseo na o mātou fili. E tuina mai awa noa mai e sa ili mai e toi whaatutuina i mātou. I o mātou tangata o ti whaaleanganga le li e. Ai te toi whaolaina i mātou e ala i lo walofa tūnoa ma ngā luenga lo wangang pa ia o lo musu i ai o mātou tangata li lo whaaftai. Lo walofa tūnoa le li e te whaatonu ma e fo ina mai ai ma nātu na tunga whau e li liu e se ai i mātou i me whanuai. Whaaftai. Ia lea tu ai. Mautua tu ia ma tu mau i lau fio lo lama malu mau vi inga. Ne iau o i le whaavau. O leo lilo lava i lau fio ma tu au nanga nei. Se iau ma tu whaonga ina ai lo ma tu malosi le li ie. Ina ia tautua ai o tangata e te nane fo i o se vi inga mo lau fio i whaai unga o ma tu au nanga. Fo ai mai e lau fia o me whainga luenga o manatu ma upu ia i mātou. Me se ina ia a noani a mātou ma tā upu tala noa i ai. Ia mātou te whaonga ina ai o mātou mawhau. Sa ili ala ina ia o mātou wau ngā a ola i mātou.
Le mwhai lava I mātou se mea pe a le finangalo iai la Afiafi. Te mai wha mole mole. Se iai mafuta ina I mātou ma o mātou mai wainga. Nei vai tau ili. Pepesi o le wha mai le lalolangi le tua wha mole mole. Wala au lava I ato oi. Ina ia malutia I mātou. O a fo I tūlanga o mafuai nei wha mai matautia. Wha mole mole le tamai se ia sila sila malofa mai. Ia se aso le li e whanuai. Wha mate inai, ma tineia nei wha mai ma nei siama o lo tutupu ai. Ina ia toi fo I le larolangi il soi fua Manuia, e peo na e whai ai le amatanga. Ia le li ia fio maia, ma futa maia lo ngang pa ia I le nei au aunanga. Ma tu amataina I le tapatu I lau fio I lo Faatasi mai. I umea le li ia I le nei po I le vi ingo lau fio. Mangalo I mātou I mea ua leu ma se ai le silwhanga mamana la Afiafi. Le tamai wha mole mole. Se ia e wha maina I mātou ma wha mangalo I a mātou ang sala. Ia rana leo lenga ma le tatalo. Tu ina tu Faatasi ma mea lilo uma I tutonu mana tuntunga I o mātou loto ua loa na e silwhia. A lo lava finangalo. Ia whaia lava lea. Ona lo sua fai Yesu wa la tuai la mātou tatalo ma le fonga nei. Amen.
the story of my warrior people. Warrior, warrior, warrior. This is the story of all Polynesia. Where the warriors rule and reign. Born as warriors and pride. Mai ana Tatou whaingalo tupu. O winga nā o le ni o unanga o le si uwhanga o le taia whau. I le mwhailawa o no mātou tuua. Le anga e leo se tū maseanga ua nā o le ni o unanga. Le ai o mea lava o masani ai le soifua o i tātou i Samoa. Na o tātou iti mai lava o le nā lava, ma le nei foi. Ia e le mwhailao na tuua, le anga o lo tātou tiu te ao au na o tātou toi vi ia o lo tātou ta mawhai langi. Ia o na o tātou pali o tātou pali. Titi wa ula iana whamanianga i le nei vai aso a toha. Ia, e na ua anga le lei mai pēr lo tātou tua. Ale ua unanga al si uwhanga o le tai au fau mō lo tō pa ia Samoa i le nei aso. Ia, o le ale folau ai la i si o matangi le nei au unanga. Ai, pē mātou te whatu tila e lo mātou folau maa. A walo tātou palewhenga iei Samoa i utu sā ma whaingatā. Ai tau iei nā o mātou olo tatanu, whaelo sulu o waele na i le whanga o tuolofi. A walo tātou wāno no whai Samoa, a wā oi lava o le atunu tofi e le o se atunu tariola. Mātou te lea sa saina la, le pāi whiringoto, pe wa ele le atu rulunga e pe o le tala i le atu sasae a wasa ma whaingatā. Mai lava e sifo se ia pā ia sasae. Mai lava i le me fitia e aile la se ia pā ia le me ngoto atu iai. Sa ma whaingatā e whaingatā o tau tama whaasau le langi ma tau te amata ia whapea. I tofi o tau sa le vi. O e foi wa no ina manu o le tua. Ina ia tau fusia ai, whaolaina ai a nganga o lo tātou o tunu. Whawhiloa i mwhatalo whātua i lai a te utau le au a ingo sāle vi. O au au na te tofia le tua. Whata whaitau langa e fia o lo o. Tāpua i ma no manu a wālo tātou o tunu. Talofa toi le nganga whaaloalo. Talofa lava. Manatu foi i le tu vai o lo tātou wāno no fuai sā ma whaingatā o le atunu tofi ia e whaingatā ia tautou o ainga māu tu tama. E whapea foi tama ma o la tu ainga. Leu songa e le whawhau tu mua e te nani whai o pule. O i tu au, ma la taua. Ainga le tai, ma le waa o whono ti. Tu lau sā, ma whainta ia. Ai mātou te whatu lau atuai le nganga whaalo. Alo ma whatalofa atuai. Talofa lava. Ia, whaau au se mātou whaafei loa i a wā. Le atu sae whaingata o e salaia. Le moto o fianga. Le whainga malo a Amerika Samoa i a tuila manua. I le Afio ai o le whananga fulu e te nane whai o le nofo a mapu. Ia wā o e sua ma le Agaifanua o fō mai tūlangi. Sa ole masale o mua. Pa ia le launiunga sai lua. Ia. Tu atu sa mātou whaafei loa ia wā. E fio le la au nā mutasi. Fio li whatui au wā au tō. Whainta lo whale ula tau weitu ma lo whale ula tau tangata ia te ore manu o tele. Alofa lava. Ia, mātou te whawhei loa i fo il pa i o whaingan malo na lua. Ia, i le Afio o le malo tū tasi. Whaingata
lau fionga le au malu o le malo alo masiofo te nane foi le fio le ulua i tomai tai pāle mia o lo tātou tunu ma le malo tu to tasi o Samoa io lau fionga le sui pāle mia fonga le fono ma le sui te nane foi le afifio o le au wa'ao ali i matumai tai main star o le kāpeneta il pa ia tele o le pāle mene whawheloa ia tufoi i le vaenga whaupwhai o lo puipuia ia tau o tangata fio lau o fionga i le tai o le vaenga whaupwhai sui tai ia ma le lau te lenga o li i matumai tai whaipule o le mauta le naitu alofa talofa lama a whiloa i foi i le ofisa mamalo o whaamsinonga ia i lau fionga le whaamsino sili ia te nane foi o li i matamaitai o le whaamsinonga pa ia o le ofisa o whaamsinonga i li i matamaitai talofa lama ma lolo soi fuamuria ia whaurulunga o matanga luenga ia ma le lau te lenga o tangata ngā lurue o le malo tūto tasi Samoa ma lolo soi fuamuria e whape fwoi o na mātou whawheiloa i le fiolo o fionga ko Vansili o le whainga malo Amerika Samoa ia te nane fwoi le fiolo lutena ko Vana whonga o le fono ia ma pa ia o mauta e lua ia prestene ma lau te lenga fwoi o upu whai o le malo Amerika Samoa whawheloa i atua ili si ufonga le tai a whau le ngang wha lualo talofa lapa. Ia, mātou te le whangaloina fwoi ma tō tausi maonta malawa o lau tau whaiwa te talo. Ia, te nane fwoi o lau tau whaiwa tāpita puai o lau fiti le whalama ula le mulila. Ia, wāra i le alo whaiwa o whanau e te nane fwoi ainga ia i ngā luenga e pe o na iai le aso ma le aso e whawheiloa i atua i le nganga whaaloalo talo whalapa. Pa anga ma wo ma mai o si ufongo le tai o whau o mafuta mai ia i ali i ma tamai tai o whale tua matausi o tamali i ma whale upolu se ia o lava i le lau te lenga o Samoa i so se atunu o le lalolangi o lo utou wa fio ma papa awai tatou mafuta i pea i le tautua le si ufongo le tai o whau i le aso ma le aso i ai fo i ma le nei aso e whawheloa i atua i le nganga whaaloalo talofa i a te uto umanaba vi ia le atua ina o tātou wheloa i po e manua i le po e mala o au tau tau nuanga i whawheloa i mai ai i le nei au unanga ia e te nane fo wha manuianga ia ang le leile atua tō so tō matu pala e ala i Manuia e se i au tau wholaunga msa i ngā malo ang le leile atua i luto Faatasi mai i le nei aso. Ia ai aro maia. Whai tu lao la o tātou mafutai o au tau au auna nei o soi foina i a te nane fwoi le whianga le whaatonu e leo lo tai le soa a wale o unanga le si whanga le tai o whau lo tau pa ia i le nei aso whareile. Aso sifuru ma le tolu o le masino Novema o lea ua toi sifuru ma le fitu a lua sifuru ma le fitu minute ona tā lea o le tūlai ono. Ia, tā tfua le pese lea, whaalau tele ai se ma whailoa i mō lau tōpa ia ua ma futa mai usi mai whaiwha. Manatu na tua, o la
matongo fiol sunga ia Felice Mikaele. Ia pe on whawhiwhia tu a wafo le tātou whelo inga le nei vaenga o le amataina o le tautua al si whonga le tai a whō mō loutou pa ia mō loutou mamalu. O i lava futa mai futa mai, whele atunu o le lanulangi o lo e sila mai e whawhonga mai ai, whatalo whātui lo fia mai. Lo mai futa mai, mo le tuele nganga whawhitai. Ia o le aso sifuru ma le tolu le nei o novema. Se mea a mave sole o le aso. O le loma mai le aso whawhitai, whamanatu fo e le nei atunu. Ia mai alena. Ia. Ona whe e moa ilo fo i lea o mo li o le kirisimasi. E pe ina pauale nā o le vaenga tele i loa i le nei atunu whaamanatu le kirisimasi. E ese mai nei lo Polokalame au aingai. Ia. Ai e whapena fo i ona whaopopoane i ai ma Polokalame whawhatua e kalesia. Ioi. E fia ai a wā, ia fo i aso whaelonga ina o le tausanga. O malole aso whaafetai, ia, e moloma mōli o le kirisimasi. A manatu la le tātou atunu. E whainga tāo na whaatusa mai sa mua i le nei fo i atunu. Po la whea la fo i le atunu o lo a whiu ai se isi sa mua e mōli mawina e sa o lautala. E le mawhai lama o na whaatusa ina lo tātou fo i atunu ui mea ua o tātou masani ai e sami ai le kirisimasi o le tausanga ma le tausanga. Ioi. Ia. Ai ona ua paulava. Paulava o me tutupu i le vaenga ma le vaenga o le atunu ma le atunu o le lalolangi nei. Ia e pe i o le vaaya ia whakerisiano. O mea ia o me whaau popo. Ai o loo anau mai ai i la tau foi o loo ta ia le tu vai o le tala le lei. Ina ia manino le lei tātou ma ia le lei o na o tātou whao winga ina le te pena ina o i aso. Ia, e nisi upu ina ia awane i li lifa i tātou i ta penanga whaanetino. A whai fo i wa whaapena ina o na ta pena. Ai au ane i ave tuu saunoa ina lo tātou sa ilia i o le alofa o le tua. Ia e ala i whaafianga po a lava i tu ai ngā ta pena ai le fia. Ia e sami ai le aso o kirisimasi. Ia, au le nā. Ai o leo filo ai foi awane ngalo ia i tātou. O le alama tātou sa ili fofo i le wha mai le nei e whiangai mai tātou. A wā whaaftai le alofa o le atua. Ua pe ua tau ese mai fōringa o le lua fe lua sifuru ma le tasi. Mai le lua fe lua sifuru. Ioi. Na matua i tāo fia ia mea uma. E pe o tau iaisi na matala lai titi i le nei taimi. Ma le nei tausanga. A ta pena la fa pena le aso whaafetai. E te nane fo o le tātou. Oli atu le wha ungo le tausanga. Ma le wha amuna tuina o le wha aoratanga le atua na ala mai a ke riso Yesu. E wane ngalo. Wane ngalo. Whaisa tātou ngaluenga. Suasua lango. Ina ia o tātou manino ai mai loa. O tātou tūla lata wha umale nei wha ama.
ina nei fisiliane la se isia e le ia se kako me fai ai fai kalia le soifua maloloina ia ma ia tonu e moni fo ia manatu ai ai tatou ai e te tau ao na tatou tau tofu sao mai ele whaititia o le nisi ama. Ia o le tūlanga lane na, ia ele whaamalo sia, e pauale mea na o le longo puia li, ia tu atu au whala i taftafa i ai o finangalo, i kaukua ngā whai se tui. A maili poti mai le neia tunu, ai mese o le neia ai o LA, o mātou iai. Ele o solonga Manuia. Ia mo le whaupunga le na e filo mai ia. Ia o i lātou ai le usta ia ma le mana na o e whaini tui. O le mela e leanga. Le poti e peo na maua e le nei aso. E to se fulu ma le tasi i lātou. O lo tūlanga wha le tonu le soifua. Ia me whai na ave ele upu whai la tātou lo tau whao le mai ma le mangalo. Ai pei ua avane la lātou manao. Pe me whai na tui i lātou i lunga o lātou muenga o lo ia. Le la pe toi whōringa mai ua sala mō, ua manao i tui. Ia ai whai mai le upu masani ai tātou. E koe kangi fua vi. Ia. Ai le anga ua se ele wa o ingeri o le sao whai. O toi tau mai whaula, ai nei loa ai whai se tui. Ia ai whai maili poti, sulma tasi lea. Ia, o lai e le lope o la pe oti. Ia, o le tūlanga le na. Si toi tanga ia nea, le ale tūlanga le mafuanga o lo o fi na wailo loto, e le whai so tui. Ia, e au na toi ilo tutoa. Toi mawhau loto iai. Le anga o lo tatou soifua pea fo i maola i le lalolangi o saolo tonga. O le aia ka kaualea, o le ae kau ave pea. Ia e pangalea. Ia. O le aia te tau lea lea sifuru tasi. Le ta ua i le sou. Ia la uko i vinga ange fie whaingi kui. Ia. O le whaamatalanga la e whano noai. Ua le mawhai o na whai se tui le taimile nei. Ioi. Ia wai, e sa oai fo ia fo mai. Wai, ina nei tui atu, ai tupu ai se wharula, o ngā pele, o le waila au le umafu. A le memonia, ia ua tuai. Tau tua penga le waila au. Ia e tal sia ia. Al sia ia toi foi mai. Ia, ma ta mai le mafau. Ia na tu ulole ia i o aso e fia la ta ua mai tu uai. A ola, e lua vai aso. Lua vai aso la tu uai e koe kau recover le malosi. A o atua ele i longa ana vai atu fo mai o tau na tui. Ia ele te tau lava. Ai a te tau, ia, whairo i ele tui. Ia o tūlanga na. E whai mai le whaamtalanga i sa moa i le tui o le sifuru ma le luanga i le sifuru fitu. Sa tau na au sia i le taimile nei le tolu suru afe o ta maiti i wa tau na umana tui. Ia e sau le whaai unga. Ia e le i tai o ia. Ia o nei whaapea mai le poti. Ia o nisi la foi o matua. Ia o lo o vau ia le tūranga lea. Mai o le whaamtalanga la me sa moa. E le whaamarusia. Ia le vo tatou maua i lunga o le Facebooki. Ia laua ia le whaatō whaala inga foi nisi o fio anga. Lima se lautala ale salalka ngaka le se kui. I kako whaalonga o le pese le. Le se fau tuanga le pese. Ia, tatou tal no la titele ia foi tūlanga o lo tupu mai sam. Ka ila mo mika mai.
Siva, se lunga, se lalo, se siva, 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 siva. Oy, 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 yeah. Oy, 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 yeah. Oye, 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 oye. Singa kasia, siva, siva, bore, wakonga. Fucking wa. Singa kasia, siva, siva, bore, wakonga. Fucking wa. Ia, o le ua tūlai mai tātou te mito i vai minute o na tāne o le tūlai ono. Ioi, ora o tātou iai pia i le vaenga leo o whetau whawa inga o manatu ina i whaise tātou sao. Tau tutu i whai i lalo ia le whainga tāwhoi o le nei wha mai. Wai e pea o le mele na o lo o a mai ai pea ia manaonga o ila tau foi o le soifua maloloina. Ia me se foi o tai o whainga malo. Ina ia liuli walo maia fina ngalo tangata e whaitui. Ia e luai tu o le tupe. Ioi. Ele se ale na mea wai. Ele mawhai o na sauloa se mea i le lalolangi o tātou. E whapea wa au tasi umai ai. Te lei mana tua na tupu mo se mea whapena. E iae lango lango. E whapena fo i lantou e le lango lango. Le la wali potia mai o te lei lope fia nuu i Samoa. E pawane na o le whamatalanga fo i maua. O iai fio anga. Ia masalo pe tasi pea. O iai la lato whato whala inga le na. O le tō whai tapa au ma ainga e te nane fo o le whautautanga i tūla toa ma le whalu poru. Ia o ta oto ai le sala tupe. Mo le tangata e whauri uli tōre manatu i le nā whainu. E le whaia se tui. 5 se furu tala. Ia. O lo whapea mai lupe tui le isu. E iei le Polokalame le nae sau mai se mea peia o Seattle, Washington. O le tui na whai e le vaenga e kāpua i a sakangi. E whaai ki ai le larolangi. Ai le o le ai le kui e ke oki. Ai a kui e kolu tausanga e te olai i otiloa. O le Samoa e anga le program. Ua sopo ka ngaka e whaai ki le larola. Ia, malo. Wa lewa tele le tali tonunga na. E pe e Afiafi Bill Gates ma Andrew Sorrow. Ia mai lantou i le lab fo le Johan. Ia, ai e pe e tau filo ai fo i manisi o le au le tā ua ia whalaputonga na e pe e ni whalaputonga au talavou. O loo ngarue ina fo i le ai tu whaaleanganga o talavou. E pe o i lantou na o loo sauaile le maulea ia. Ai e moni le leilupe. Whaafitai. O le tio fo ia nisi fo i o tātou tangata i le aile nā o Seattle i Washington. Ia. E toi fo i maila i le afioanga lea. A vatula ia ni manatu o le Saafi A Le Fai'oa i tu e lua. O le 5 se lauta la i le tangata i le whai le tui sala. I le 5 se lauta la. Le la whai ni tātou manatu i tu e lua. O le langolangoina o le 5 se lau. Mali le langolangoina. Tātou a matala i le tu e langolango ai
ia le whaatō whala inga fo ia lea whioanga. Ia ono tātou muli lo lea, e whaini o tātou langona e le lango ai. E le tātou tal no whapena. E lu ia i fo o tātou langona. Ia maave ai lale maulea. Ia, ina ne te o whapea ia nisi fo o tala noanga. Ma whapeane ni tala I lunga o le feisi pusi, ma le upenga o te whailang. Whai mailele ki ora I Amerika ia, ma. Le, tatu tala noa I tue lua. Le tue le iai, ma le tue le iai, le lima se lau tala lea. Tatu amata lai le tue le iai. Ina I langona e tutupu mai, lango ai le unga matai o le nuu lea. Ele te lea whainu mera, I se whainu mera o le a wha mau. Ona ua tupu se whawhitauli. O le winga o le manatu. Sta mai lima se laua. Le la whai ele sala. Ai o tira le tangata. E lima se lau tā lai whai se maliosis. La se langona ia. E le ngata o le ola ua mau. Le whatino ina I le tātou lama wha Samoa. O le celebrating o le soifua ua. A mia e leoti. Le anga e leo ia te au ia o tise si le COVID te le lango ina ia ule mau whape o le whinangalo le tua. Le anga o te le tonu au ia o le nei siama o se siama na tupu mai se meo le natura. Leo le au o tātou maua tala o le siama na whau e tangata. Le lau o tele na fiote. Lima se lau ka la e sala le tangata. Ele se tupe tele le na tupe fua. Ile aunga o le manatu o le tangata o lo te te. Pe ia le me pisa so ai le sa Afiafi fai o mua. A o te te nei la ai o pe sia ele siama o le whaamai. Ai te ua pe sia ai se sia te woti. Ai o wola pea. O le a se tala I te tauna o whaingoa ina ai lea mea na tupu I lo wola. Leanga o aunga mafuainga, pipisi le whaamai leisi, mali wai leisi. Whaamata o le a se tua ingo te tua ia I lava. Ai whaamaua lalo lo loto te talia na mafua na oti pai oa. Tūranga na. A whaila ua whaapea o na whaise I unga le whaia whioanga. Ua te taua. Le anga le lima se lau tā la se ola. Ai a whaapea nei la ua o Samoa ele I o atua I ele whaamai. Ai a alu nei la ai tupu le whaamai I Samoa. Ele tupu ona ua latu seisi sa I seisi atunu a watu le vailusi I Samoa. Ai ke ia ua leanga o le ea lea e salalau ai le. O le ala se tele vavea o le a se fua o le alu o le siama ai pipisi mauai ia le tangata o le nuu lea ua whai ele I unga matai. Iyo e. Ia tātou te mawhauwhau I e me whapena. Ia te au ia ma le tū lea ua u a matai e lango ai le tonu lea ma le tō whā lea whai a whioanga. Ia whawhitai o le tū lea e whaali mai ia I tātou. Lo lātou lango ina. O le whaatō whala inga le malo ma le soifua malolo ina. Ina ia malosi pea. Ma ia tū mau pea ona lea Afia Samoa I le vailusi o le COVID. Iyo e.
o se whaatō whala inga, ma se whaatautanga ata mai, o tupu le fo i fioang. Ia, tātou le liu mai lona e le tu e le lango ina i le mau. O e mawhai ona tātou whapea, o le ele o mauase whaama i Samoa. Ai pe ua maua lunga tele le nei tupe ua manatu le nuu e whaasala ai le tangata e le ai Setu i ua whaia. Ai whai masa longa whai e whape o le kanga whai la ai o le au mākukua ia o le a ngoko ai le lima se lau ka la. A o lea e a māma ia e mei tu tono le nuu e le leo na tapena. O winga na e te tau ai au na mawhau iei le pule ali im whai pule. E le o lau le lei ma foi a ingo o le Fioanga. O lo tau sa ili se ina i o le whaalifu misiluki o le Afiafi. A o le whai mai e lima se lau tā lape a le whai o le tu. O le tātou te ola i le soifuanga ma le lalolangi o Saolotonga. E pule ai ale tangata ia pe whai sona tui pe le ai. Ioi. Ia. O tūlanga la nai e au na ta pena fo iai manatu o le au le lango. Ia. O le vaaila iai i tū umai e lua te e male le te. Ia tati e ia. E ia lisi upu fo i le a tātou. E pulea le tamale lo matua ia i langa sikai. A whai a ua iai le tō whā ma le moe i lea Fioanga. Ia. Ona ua pau fo ia. O le musumusunga le tua ua tuu i lea pule. A wā o a lii ma whai pule i te tonu o le Fioanga. E whai e tonu o le Fioanga. O i lantou o le pule. A o le tūlanga o le anga i fea ma le anga i fea o le tupe. Ia. E le se tātou le na. O le pule Fetalaiga ia tapa au ma ainga e taina ne fo o tūla toa o le Fioanga. Ia e wha tonu fo lau le le iai. Ia tūlanga o le la tau pūlenga wha le nu. Ia o le na. O e iai fo ni tū le lei o wha tō whala inga fo ia na ia tō ina. Ia e a whaila ua iai se manatu wha pena ua tele fo i lea tupu. Ia ma fau po le ale winga o le si tai o le manatu o tō ina. Ina ia lima se lau tā la le sala le tangata e le se. Ia. O tūlanga nā o le ua 5 minute te aine le tūlai ono. Ia, tātou pese lea. Ia, tātou te mawhawhau atile i me tupo le nei aso. Bethlehem, so
Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a brand new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, the King was born today, and men will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was in sight. By about the final little nook, ain't stable or forlorn, and in a manger golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, the King was born today, and men will live forevermore because of Christmas Day. Au fai pese so i whiwhiloi, whātunga o le kerisimasi. Ia o le vai tauale nei, tātou te mawai fwoi whātunga ia. O le ua tūlai mail tai me iwa minute te ainei le tūlai ono. E matango fia pea manino le leile wa aia le tangata e mafua anga o na manatu. I oi. A fai e te tee, ia le leini mau e langolangoina lan te tee. Ia ai o fea fo i e tua i ai, ma tau i ai, lona te tee. Ma ia le lei fo i ona i e tapena ina maiso na langona. Pe fa pe i lana loto, pe le a whaina la o ia i le whaamai lona te te. Ia se whaauta i le li potile wa mai a e le ne yaso. Se furu tasi i la tau e le iaia ma se tui. A o le ua tue tālo sanga. Se i whaini tui. Ioi. Ia, o le mea le nae awa i le tangata o lo te eo na manino le le iai. Ia lava ni ana mau e lango ina ai lona te te. Ai, o le afo isa na tala e tātou te le toe a ngā i ni manatu i le au te e pe a whaapea mai e le ai o mātou e le a fia la vai le mawhai o nao mātou pesia. Ia na tūro lea. A se o tātou tūri mata ia la. Po whea o le a whai i ai lona tel tonunga. E me se fo i tātou o lango. La sa tātou wa ai whaali a mai o manatu o e foi o lo fa pe mai o le vai la au le o tu yai tatou o lo o yai le fa ilonga o le manfe ai ia matulanga la na e fa pe mai e tolu tausanga tatou te olai o na o tatou woti lole e mana ia foi ai fa manino mo fa Malamalama le mai nai tal tonu na
A wai e te tau wao na awane i o tātou wai whai mai le siupu. Awa le apoina le mai a lalo. Ia ia taime te tau ai ona tātou apoa mai a ia. Ioi. Ia taime te tau na apo ai. Ai a apola. I o tātou manino lelei. Ini ei whaali ali e whaali mai ai ai tātou. E te tau ai ona o tātou whausia o lātou langona, ma mawhau lele iai pē tātou te anga i fo i e whaalau tele le tāla inga pēa. Ia wā o le mea na pē e whaai u whaalei longa ai lau tāla i leisi aso. Ia a whai fo i e monia lātou, tolu tau sanga, tu mai e tātou te ola ai, o no lewa iei le vai la au. Ia ona iei leo se manatu whapena. O lona winga, o le vai la au leo, o lo iei masina, mea foi le e ola i tu tonu ia i tātou, I control mai se remote. Ina ia o lo i le tolu tau sanga ta pē mai lo i lātou, umamau. Lewa umanga kuia. E te tau ao na Malamalama atili mai pea. A whaia o le moli mawina mai e nisi fo o le tātou au mafuta, o se tasi fo o le tio sa moa i Seattle, o lo o lātou tāla ia le melea. Ia e aola ia i lātou o lo o tāla ia, Malamalama le lei mai. Pe wha pe i ona manino le lei, ma ia ulu ngofie i te tonu o manatu, ia la natu wa o onga le tāla i mai. Ia, ai awha pēr fo i la e moni i lato. Ia waka ko ke fefe. Le te lea lea teimi, toru tau sanga le tu mai e o lai. A makalong ka penga na malangara ka ngaka ia. A wa a iela le tangata o woi ka fio lai, o ringi ua whai mai o le Afiafi pe a umare koru kausanga. Fia e ola, fia e oki. E ona ta pena a whai ala o e ieini nā i winga wha le tonu o so e fwoi. So waru fwoi la o mai whau po angi o wha le kongolo iai. Ai a makalonga sala moa kone ngai kai. Ioi. Tatou anga i wha pena. A wole a mai a whaane ne fua le taltonunga lea. Ai a mai au ili le foi lea. Ia, manino foi la la tala inga. Ai a whapea e se. Ia. Fetalaiga ia le atua ma whaatonu soifua o ia foi uso. Ai moi tātou aia o tātou talitonu, e tātou te ola i le vaila au lea. Ia. Tau auna o tātou tā lai fo i Malamalama. Ia ina ia ngā wai ngō fie mai i nātou la tātou fina watu fo. Ina ia whaile tu e pui ai, ma le manatu ale nei. O le a mame ona mō tu sia le wha mai. Pe a soo mo le tui tangata o le lalorang. Ai whai mare, le isi wha la tonga lau e whaia ia testing ngā tai le mātou au. Ai wha ngā ina le mātou le lapi o le mātou whalisa. E whaia i testing. Whai mai o le wha mai le nei. E le iloa se mai tau sanga e umai. Le anga o le whoi e. Ia i lisi mea le wha lia mai tua o le a wha o le delta. Ia. Kako whakarikari pea. Po whea a tua iai. Awale popole. Mana tua fo. E leo se tama ia tua le tua o lo tātou talitonu. Ia tūranga na. Sa hoi tala. Malo tala. Malo na wala soifua Manuia. Makalong kapenga le akwar kanga kalako ia. Ioi. A whaia oi fo e masani ona e ango e tua i whaahalu au tupe e whaatau ai au make-up. Ia. A matalo na whaasau na i se leni na
ai tufa atu mo e matitiva ni oi a wole toi ano e walin fa alu tupe fa ime ka pe fa aulele ia wa le ko ko ka usanga i oi ai Tatou la se peselia ia e te ngatete file mu mai a oi wa le ko ka usanga umakako usimala fa Ova ai I o folinga no atana o te uina pe esa sa e pe ave e tu I fea ai ona o lo alofa mo oele mawhaina uma Ta oto I foi le pongisa E whaangalo le whaingata E mana tua pēr o folinga Ai ona ulo ualofa O oele mawhaina uma Loa wa e alu Ai whainga tāna ngama oi lo whatu Tau ma whai e whaangalo Ai mana tua pēr oi se aso Pea o tau talele sao E manu malo la lau manao Ua o iloa e alu E whainga tāna ngalo o e lo whatu Wane o la umba ai O lotu tu whaatasi mai Ma la uwha alongo wa e whaatofa mai Ai tu mau lo lofa mo oe I o uaso o tutoe Ua o iloa wa e alu Ai whainga tāna ngama oi lo whatu Tau ma whai e whaangalo Ai mana tua pēr oi se aso Pea o tau talele sao E manu malo la lau manao Ua o iloa e alu E whainga tāna ngalo o e lo whatu Toi foi le pongisa Me whaangalo le whaingata Ai mana tua pēr o folinga Ai ona ono ualofa Wa mafua I nei mea uma Ua o iloa wa e alu Ai whainga tāna ngama oi lo whatu Tau ma whai e whaangalo Ai mana tua pēr oi se aso
loa e alu e whainga tāna ngā loo e loo whatu ai whainga tāna ngā loo e loo whatu Ia, o le nasa au tō whafonga mai si ufonga mātango fields o le sunga ia Savea e o la Harrington. Ia, ma lana whaafianga le nā. Ia, e tau whaatoa maari e mai e fōi lo whina ngalo popole. Ia, i nei fōi whaalia lia ua ala langa mai e nisi fōi o tangata. Ia, ao le i tūai whaamawhana tuai. O le popole. Ia, tātou wale e ola. O le tua o lo tātou tāpua e mtali tonu iai. Ia, e nā te le tu la fo i nā i tātou. Whape fo ia e mongi li ia le fo i valo anga ua wha valo mai ia. A wara fia ola e fefe oki. Pena ia vai fo ia tala ia. Ia rewa mai kāku umalola au saung sin ngai kaimi. E si toi mawhau i ngā vea i laso. A me ke ola i vea i ri tala. Ia ai whaaftai mo finangalo pe on whaalia. O asoa o le mai teimi o le oli o le mai o le aso whaafetai. Ia telea ina whai e tō na inga fo ia a inga. O le company la o lo o tele nau to va ia le Tatou community Samoa i nei. Ia le ngata fo i la ia Tatou Samoa. E whapea fo i nei o Tatou uso a tu motu o le Pasifika o lo i nei. I le nei tua LA i Long Beach. Ia, e te maua ai tau mawha ese a. Mea e ngā o sia ai tau mawha. O le pisinisi la sia li ile na o le Mexico. Ai ua mafuta atu i se tamaitai o lo Tatou atunu. Teine o le ua mea asa. Teine mai le mo tele i se la whai. Ia, o tūrangana. O lo maua ai talo. Ia, o frozen taro. Ia ma taro fo i e fresh taro. E ma whai fo i la. Ona whaatonu ai le manu le lafu. Ia. I whai atu pe o le ase se manatua wa o manu uma o mea umanga la ve ka ko Polokalame sa Afiafi fai o te mo mai. Mana o mia la se manu o le lafu a wale to na inga. Ia le whaatonu wa i songa ia rupio ma le wharetua. Ia tēnā ni wha o whai ngā luenga. Ia. O tau ia i le aso. Ia ma le taimi e piki ai. Ia o la tau ai whaavelaina. Ia usi mai lan whaafonga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mawha Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masi usi pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mawhai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i to tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 522 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour you're
omi te tonu lau olu au Baile te se nei ma imau Afiafi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau faifa pito I te tonu Bai ima sae pape o se pomu Le la mai loa ole tama se faala I te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia maise arka male i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kaku nye tunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo I O le nā fwoi na tau whala awa tui au, petisi la fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o sound le au Rupert Junior Market, I tatonu o re ai o Long Beach, I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ina lo whina ngana malo loto pe a Fai'oa atu matana atu au, ili El Rupio's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe wala au le telefoni o le lima ona lua, lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupio's Junior Market. E oi, ia ole nā, o alawa ia, tūlanga o tāu mawha. Ia, au whaine ngalo, o le au nanga a le whale lea, a le Rupio's Canceria Market. E fitu aso le vai aso, aso ngafua e tau le aso lulu, te tala mai le valu e tāpunia I le pō, a le aso tofi e tau le aso sā, ia o le malu e tau le sifuru ma le lua I le vameau. I oe tau mawhawela whaala, le Tatou lava atunu, ia ua na o le aso whareile a stona I o sā. Te maua I tau mawha ua vela. Ia, pālu sami le nae, maua ina o, e le ngata o pālu sami ua uma o na whaavela ina. Ia, a o laulu au foi. Ia, e whai ele pālu sami. Ia, e maua male apa pepe. Ia, e se lau apopo. Whai ele suavai pālu sami. Ia, o tūlanga na. Ai, o lo, ia I whai la male au nanga ale viko Western Union. Ia masalo o to titi tau no mai fou ia po la se li poti o le tala o le tupe I lo na fali liwina ia pe o le vai ason te atu nei tasil tala Amerika o lo lua tala fa lu fast full mar fitu ia pe a lafo lo tupe le viko Western Union ai e manatu e lafo le money transfer ia tasil tala Amerika lua tala fast full mar ono sene Samoa e mauai ia e masalo to te tau no masili poti al te mata ia fau ia on toi fa manino atu ai le ole vaenga ia o lo mawai male manu le lafu ia pe a fai e fia fa tonu a wale to na I ole Thanksgiving Day ia male ke risimasi o lo oli mai ia si mai dan fa fonga ia o tatou pese ia pe a fai awa e lala tele lo fia tau mawhaparu sami, si man whawha. Sa'olo tonga po Fai'oa le o langa sa umusuai wa o mai ai po le a ele mafuanga wata le sofuanga le atunu tangi mai ala tai usio tamalo chalinga fear follow so si ufofonga se mapuai lo vai
te fa te me va ai mamao le lau te le olo o tau fa to alota la wele ele sil tau fear samor au tau mafa ne iso ola wala we loa was so ale la lo la mia to si fa il leveto ai mo male miti le patro mo ma sina ia e te le mea ato le tau ma fainga pela ea e lava singanu le filinga ma le alufa ia Samoa ne I polonga va ai lo fa vai o le suafa oh yeah Samoa, oh, tamafa ne isonoa, oh, la wala wiloa, so ai la niato, oh, ako si fa ilevato ai le moa, male miti le patro moa. Masina ia e teua le mea atoa ia le maka ai ora kangaka la kou io le ua toi luan sefulu ma le tolu minute o na tā leo le tu lai fitu ia stasi fo o le tātou o mafuta le tamatai o lofa neria ia ma le pese pe o na te talo mai ai ia usi mai lan whaafonga ia le hapa light ia ma le pese nei o le kirisimasi pe on tāl saina usi mai whaafonga
masi ua e aulia. Wafana mai le landea i o Yesu le li io le file. Tatou Saunia ni me alofa ai mai se loto ya mama. Ina ya tatou maua le tau o ene ya so au mai ele atu. Na whana mai oia se whale whaatau waa. Se ana maulano mo hoe maa. Ele tuia e alo whatu. Tatou Pepe se male fia fia. Me kirisi masi ua e aulia. Wafana mai le lambea i o Yesu le li io le file. Yesu le li io le file. Na whana mai oia se whale whaatau maa. Se ana monano mo hoe maa. Ele tuia e alo whatu. Tatou Pepe se male fia fia. Me kirisi masi ua e aulia. Wafana mai le lavea i o Yesu le li io le file. Wafana mai le lavea i o Yesu le li io le file. Wafana mai le lavea i o Yesu le li io le Wale minu tēnu tāne o ni tūlai fitu. Whawhiawhianga mātanga o whia le Harbolite. Ia pe o na tālo sanga ina mai el tamaitai ia alofa ne ria. E whawhiloa ia tū ia i tama o le a eto le o mafuta mai le ni vaenga o le tautua le siufonga le taia fau. Mano se fua Manuia enso. Tālo whae. Malo lava whawhtai tele lamba ia tau le uso. Le Faatasi mai. O le vi inga whae o le tua. O le nai mātauina ia o lo o maua runga pēr le. Au ina o le masina le soifua lau le leia tau le uso. Salo ai iwa whaafiana o mona fifi ni au tāwholo le fuaka ia ke o koi ngai hawai. Ia kere ngai ave roi ngai e wha o mori mai ngai ave loa se whai e se maka wholo ma whionga le whatonu.
ia e whafteitele lava i le mafta mai, ma lolosi ma manuia i mātou i nei, ia ai tātou whelo i pēa, a le leile atua i fuafuanga o le whaiunga le tausanga, no whatele atu mo i leuso. Ia, o tūlanga na, e pe o nā utou whaafonga mai e il tātou company le nā, le songa ia rupia, ma le whalitua ia fau, ia malala au unanga le nai tautua ai il community Samoa i nei, i so se vahenga lava o me mo iai lo tu finangalo, ia wala fo il ngau sia o tau mafa, ia mo a inga i le aso ma le aso, ia le fo i lau sau le requesta le neifa le asiu, te mai ta ia rosa, i o se isi fo i o kama fese o lo la ko fio anga, ia Fetalaiga ia fesola i wil tavita, ia wale le o le aisi taimi o le fatino lea, ai o e pe ia na watu se tala mo le taimi o mabai, lea na ufa o ngā ina tuai se tasi foi o upu wha alo e ave i tamai pua ai wha bela, manu o le lafu. E pe o masangi a kakau i le ngō foi le i nei o na pōre o le size 2. Ia ai o upu ana o le tātou ngangana e pe o le atau mou atu. Mawalai i a rupio ma le au nanga le a rupio Junior Conservative Market i Long Beach. Na o le whaatonua iai ia o le size 2 e vela mai ia o wale toe mea tua o lo pe manu fata a o le manu o le lafu. Mai le mwhainga avi se whaka ia kamai poanga size 2. Ia o tūlanga nā la lava le vaenga o lo ta pena iai le to nai o le Thanksgiving ia po le to nai fo o Christmas ia na le Faasoa ia o sunga ia rupi o le telefoni o le company ma le whareoloa ia o le au nanga nā mō loutou pa ia Samoa. Ia toi whawhirai whatalo whātul pa ia o le atunu ma futa mai atunu vaenga ese o le lalolangi ia o loutou whita mai moa ma le whita tāpita poi mai ma loutou whawhongaanga e whawhirai whatalo whātua le ngā whaalolo le siwhonga le taia fau i maran Polokalame o le Afiafi o le Fai'oa mo o tō umai i le nei vaenga o le aso. Tō e se furu ma le 5 minuta o tāne o le tūla fitu. Ia, Fetalaiga ia fesolai wili tā vita ia ma le pesele nei ia e whaamanuia ai ia le aso soifua foi ia o le tina ia leu fesolai ma tā wha ia i le atuanga o fia kausanga le lumkorusa. Ia, o se mai nā whawhong. Ano lo whatele atu o le whamanatuina o le aso soifua leu. Mama e Argentina ka apeta I tere I au tamu siwa Ia I ta Lene I ua aua I au alofa Ka amoe moe Mama ea Logo tira Au alofa Se wata wata Mama ea Logo tira Au alofa E mawhalafa Sirava ya o etia o favorina o uola Maligi ia uno mata Ele ai o se tawi o tuai Ia una ruega
Mama ea lo tia Aranua la wafa Se wata Mama ea lo tia Aranua la wafa E mawhana whana Iwa mausi o tau ave Tau ave ai au I rohonu marama Seua mama wha Langona I la uni loto I se tina O whai masasa I se aina Mama ea La utina Mama ea La utina Aloha E mawhana whana Mama ea La utina Aloha E mawhana whana Tano ni turai fitu. Ia. A whai o whaafonga mai ni tina i A Le Fai'oa. Fetalaiga I mata wha. Anu i te le anu whamanatuina o loa soifua. E whamalulu atu. Ia. E makua ese a me ia o tutu mai ni teimi. Po e mai le ato si toi ino wili tawita. Ia ma upo le pese. Ia e omia ku. Ia ai pese mai tangaloa. Io ia na paua o mea e whapena ma whapenei an me silia na taua ia e se atu le pese ia o le pese o la so whanau ia e mani tele la soifua ma o el tina ia ma le whamanatuina i le ne ia so ia Tavita Stawas ia o le kamau e lengi io e po le alava ma le maukuka i se sala I fia ia e momo o le kamau errands ia le la luatu Ismail Alfafo Whanana Jerome Gray ma le pese le toi umalo na mātango fie I oe ia ole eleni pe ona mo o ma ia le sunga ia Tavita Stawas ia sai mai o le kau fa puku mai aking apa eleng ia na luatu lo le ta pese avita oe e te fa fe ia tu pa ia le atu no mafta mai ia I le nei vai ngore o nanga se fonga ta fu Ellen
Ia, ole nā. O le toi 5 minuti ana tālea ole I tūlai fitu. Nisi whai o pespesenga na tāra sangaina e nisi o le tātou o mafuta e pe o nau tō whaafonga mai iai. Whai maruru atu ia Sophie Andrew whai pe whai stonga ia stu tuna mai lei po J.R. Miley. Ia. O te leo mantuaina pe ise pese a o le fiu sa ili atu e le ise pese a le Punialama e whaingoa o le ele leile langi. Ise vangana we ise si ngoa wha mole astu. Ia tena ne vole pese na talo sangaina e Sophie o le pese krisi masia malaki ka sina ka peli. Ia. E le umoa I nei Long Beach. Salo se meo Orange County ngai mawai. Ia, ai, o I nei ai Long Beach e le mawai. Mare ngā whaeroar. Ia. O le sui o le nei o nanga o lo I Samoa. Le tamaitai o Leilua. Ame Tanielu. Ia, o se tasi foi o tu mai testu stala wala loa le tātou tino. Ia, o ia le nā o le sui o le ni au nanga o lo I Samoa. O lo ngalue ina le tu Faatasia ma le awa o ina o tala mafafonga ina mai. Ia, wa foi lau tu fita whaafonga I le nei aso. Si mai lar whaafonga. Le si fonga le tai au fau mai a pia le nei fu yaso. E amatai le songa fu asau le aso sfuli mo Novema le pa ua pase se mo tangata mātutua matamaiti I waa o whamalanga I le waa o polu masawai. E le whaalau I lo whaalau e tele mai le ofisa o waa le malo o tāwai. E le o au fia I le 20% le upa ui pase se I sawai.
totongi o ta'avale whapea pase se o tangata malanga Amerika Samoa le vaa. Na fsingiela ofisa vaalele o le Samoa Airways I pase se o le aru I tafuna. Ai o le tali, e fua lava le taimi o le vaalele. Pei ta il tau whaatustusana ta umai mo le tangata mai e aru e whaino na whaata whaapitoa I tutuila. E o atu le ono se lau ta la le alu mal toi fo I mai. O pase se ia sa maasani o na tolu se lau iwa I le alu mal sau. Ai o whaau ngā ai whangali I peitai na sii ina ua tāpuni ma se e atu I whaleolo. Ai o le pa ai o le 20% o pase se o Faasami mai muli whanua I sa le longa. Ua whaamautu le amatai le sunga fua o iluma I le se fulu tāla tangata mātua ai 5 tāla tamaiti mai le se fulu lua ma le ono tāla sasa wai. Ua whalafola mai ai nei le whionga le pālemia fia me na o mimta awha le whanaunau ta ingo le māloma le pulenga le New York. Ina ia whaasapolia le tātua tunu I tangata e anga wa ai tui pui pui ma ua tāpe nā tua I nei Samoa mo le aso sfuru I vau November aso whareilo le vai aso fōu. E le toi tāpuni ai fuan pisinisi le nā aso. Sao nola nā whionga le whailo ingam tu stala I le aso whareilo nei. Ua iese manatu ma ua whautua ina ai I kāpeneta. Ia toi whaatino se isi tu inga tele mo le koviti le aso whareilo le vai aso fōu. E toi tuliloa ai le vaenga o le tunu ele I whaataunu ina o lātou tui pui pui. Ai maise ele tuliloa o le tuinga tele taluai ia mawhai o na whaia tui o I lātou na whai o lātou tui mua mo le tuinga o le aso sfulu I vau November. O tuinga o langolango ele malo, ele ngata mo tangata mātutua, ai ua whaanga solo fo I whanau la I tima le sfulu a sulvalu tau sanga. O le wha moe o le tatou tuinga tele lea I ngaru lue fo I rao whai ngaru I ngare malo, e langolango le mta ngaru I ngare so I fua malo loina, ma whalawela whaafua se I pau le meo le a ese mai ai isi tuinga tele, o le a le whaalawelawe lava I le tatala na ofisa o longo sa ia fo I komiti ma le whina ngaro le kāpeneta, ma whai lava na whaatino e au noa ma le tāpuni o pisinisi. O le lua masina talua ia se tema lena atofa ele malo, a so e lua e tāpuni ai le tunu ai whai tui, ma le wha moe e au si ai le iwa 10% po le sili atu foi. Petai, e le tūlanga le na ua iai talu, e o atu I le tolu se 10% o tangata angava ai whai tui, e le I whai o lātou tui ta ilua, e ese mai tui ta ilua. Isi fo I tui tuli loa, e muli mai tua, e pe ona whaia, e le tele o atunuu, o taulia I le AstraZeneca, e ese mai le pacifier, le olo tui e tamaiti. Am taupulava lea le mtau tia o le si tia o tūlanga tau so ta inga tele vavave wha ona ponei. Lea o moli maui na ai le iai o lona ia fo I sao, I le whaafita au li o solo te e whaasanga tau le whai o tuinga e pui mai ai tangata le COVID-19. O le file mu o Samoa I tangata te I le tuinga, whaatusa ia New Zealand ma Australia, peitai, o le toi whai ai o le si aso e tapu e ai le silia I le luas furu afe le whai ni tui lona lua, o le AstraZeneca, ai o mori mawina o lo o iai le nawhai tau, se vaenga o a inga ma whanau, ai o tangata ta ito atasi e le mana na o lava e whaini o la tui, e pe ona ta uel tina ia Lucila manu o wharelau niu, e le mana o lava ia e pamu atu ni nasi ama mtautia I lona tino malona a inga, e ui ina o lo ta wa mo atu e le malo le lau te le whai o la tui mo le pui ngole tunu, e se taimi e pepesi ai whaalawa e tele siama. Ai ole fina ole li tano vau le iai lona ia fo ita mai whaapitoa sa ia whaasao ina mai le laita le whaase lau tamaiti te mio le misela e ta aua tele le tau ma whatatau ma le lava nutreni pa leni e tau si ai le tino I le taimi e pepesi ai wha mai. Ai o sano ole fionga le pale mia fia me nao mi mata afa o malanga toe fo I mai ma malanga toe fo I atu I whafo o lo o Aganuu pea mo tangata whainga ruenga wha awaita mi Australia ma New Zealand. Whapena foi ona tala mai Aganuu mo tangata New Zealand Australia o Polokalame Samoa nei. Ai o malanga sa fua mo le aso luafito November, le utu I le aso whao te sema. O malanga I le aso Faatasi, le utu I le aso sfurvalu. Masalo malanga muli ia ese mai le malanga o le aso ivo te sema. Mai fiti, mo whanau mara whai ngā ruenga o lo o iai nā tunu o levo na tau mawhai mai. Ai mai se sa wha ai te tele toi fo I mai ona sa pepesi li sia mai fiti. Ai ua tāpena fo I ai ngā whai. Ano fo I pālemia mo le tausanga fōu. Le ua tanga I kāpeneta I le loa o māsina ma tausanga o whea ngai mar koviti. Ma le wha fo I mai o tātou tangata ma tūpe alu le wha anofo sea.
pe a whaapea e whaawau pea le whaanofo e seo tangata toe tali mai. O le ma fo ono whea ngai o whainga ruenga le malo ma le atulanga. Ai o sila i nei le malo i se isi tu e tali atu ai i le umi o le taimi o whea ngai iai le vaenga po le laina i luma. Ai ua tanga iai i le avatu ia i la tōu ni whamorianga mō nā tangata ngā lulue. O tāpenanga mo le saonga le mō le tunu o pe fu ono solo tua i le whai o tui pui pui lea o le ato e whaatino i le isi tui inga tele i le aso sfuluivo Novema. Ai le fontanga atu stala ma le fionga le pālemia na ia sauno e mta upu tula i mai o ai ia te tau whaabae mo le tangata soifua. O lo o malu pui pui ale le i lalo tula fono whaabae o Samoa. Mai, o lo ta atia pea tatou tula fono i le o Iese Swinga. Ai mai so mta upu tula i mai. O Malamalama fo i le fionga le pālemia i le whaaipoiponga i urungani i tutusa. O lo ngangana nisi taita i o le tunuu. O alava mta upu o langalanga mai e malo au Faatasi o mea mua mueva ai i ai tatou malo o to tonu le si o manga o Samoa mona whaawai wha le Aganuu. Whaatula fono mal whaakerisiano e le taumate e whaapena fo isi malo. Sao nofia me mta upu o a nginga mai e lei avatua e le malo e le whaapea fo i saona talanoa iai mai le o iai fo isi suinga i tūla fono a Samoa e pio na ia saunoa. Ai mta upu o lo langa i lungo li poti a malo au Faatasi. Wata muana ale se fonga o le tai au fo mai e pia le ne yaso Manuia tuenga o le ne Afiafi. Ia atonu o le nā ua longo maua i lau tau whaafonga anga ia le siu fonga o le tamaitai fo i le fionga ia le lua a me tāni elu o le sui o le ni o unanga o lo Samoa ia pe on tolaulawina mai ai ma whaamatalaina mai i tala mai le Tatou atunu i mea sa tutupu, mea na tutupu. Ia ma mea o le a tutupu. Ia o staimi fo i lao na o Tatou. Whanau te leina i fo i leo ia tala i le Polokalame le saafi A Le Fai'oa. Ia ai towa atu le Tatou Polokalame le nei taimi ia i se pese mo outou. Ia o se marfafo. Why na fai ale langi na le la
faia mea o mai le amatanga o la sali o le atu alava na ia faia mea o mai le amatanga o la sali o le atu alava na ia faia mea o mai le O le wa iwa minu te aine le July fitu ia i le taimi wha Pasifika i le nei ai o Long Beach i LA, California nei. E toi wha whaelo ia tu i le pa ia o lo tātou o tunu e tanane wha o nisi o wo mai a le nei o unanga ia le uso ia Fetalaiga ia ma ai tuna tu ia sopo ma lo se fo Manuia chief after tele lava wa mai se nga fu tatu le whaeloa ia le me silon taua ia o taitaina pea i le file mu o le tua maulunga i le au ina masina i le soifua i lau Fetalaiga ia Manuia tele ale weekend ia tenane fo fuanga lo whenga iai va pe whaen whaeloa ia Nicola ulu Papaloloa Mary Collins o Fua Rosa mori au maseli fia tau vao i o te maita ia tala peili talofa la malo lama le soifua Manuia ia te utou umalama lana tonga fau ia o bai o le tui manua ia tai sama tu moe ale talofa lama malo le soifua whaaftai tele lama i lo tau Faatasi mai Nicola ulu o la le pesele nai te manatu iai ia se i tanga i le tātou whianga fo i whatonu ia na fuafua atu ai lea sfumi no te aine le tūla fitu o tātou Polokalame o le Saafi A Le Fai'oa o lo tātou iai pea mai o te mana o pea se i toi la langa ia nisi foi manatu i le whaupunga le u masani ai lo tātou o tino u e whapea o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu taliola io e atunu o mai o na o tala noa atu ia vaenga e nisi foi o winga mani manatu fo i tau whaalau tele ai le upule nei le muanga ngana ua masani ai tātou e pe o isi vaenga ua manatu e pa i ai sina tala i le nei aso o le fesili fo i lea po a tonu ani mea e atangia ai le alo ia ma le tu e alo ia o le nei upu a wa fo ini vaenga wa tangia ai lona toi whaonga ina i nei aso ai mei se ale si o le upu lea e le o se atunu utaliola tu ai ale a matanga na toi o le upu wai Samoa o le atunu tofi ai o le fesile pea na amatai nai ni nai manatu e o fea e atangia mai ai se tāua ma se le tāua o nei o nai winga na e tātou te mawhau iai e pe ia o na manatu iai le nei au nanga e leo ngā fo le ave pitu tasia o le mata upu o le tō whāma le whautanga i nā se manatu i nei wai pe ia o le manatu nā o le sifonga o le taia fau o tātou whautele ia a tātou me whai ia wā o lo ia manai nisi vaenga o tātou mata Aganuu ia o lo o la veia tuai ni manatu mani langona pe ia o tātou Polokalame la to ia o mea o la tātou Aganuu
sa afi A Le Fai'oa. Ia ai ona o mea o lo tutupu mai le tātou tunu le tembil ne me sa whinga malo sa moa. E te tau ana o tātou wa aia ia mea o tātou tofi ma tātou Aganuu. Po toi manongi sa moa ia mea. Ai po le a fo i Setu ai ngā tūlanga o iai talu o nā afia Tatou ma tā Aganuu i le politiki. Ia o mena. Ia mani nai vaenga fo i pa i eise Tatou tala e tu sai o tala e pe o naua fofonga ina mai e leilua. Ia ai Tatou rola le pesele nei. Ia pe on tansanga ina sunga ya niko. Ia e tali ai le nei teimi. Ia on anga e ilore i Tatou Polokalame. Ia se to e se ilope to italiani si pese muri muri mai. Si me fafo. Te te nei le tūlai fitu. Se I watu mua se Suasua le fesili leo te wha o matawina atua I le. Ono wape mai le fesili al te mai tai Afia tau pao. Na o fesili atu ia o 5 months ago. Ele winga le upu o Samoa, ele o se atu. Ele o se atu nuu, ele o se Aganuu, o le atu nuu. Ele o se atu nuu taliola.
ai e whaamalamalama mai sa ai tangata Samoa. O ke le I toi fesili atu po ai tonu Samoa na ai tangata se I whaatūlanga. Ia, masalo e ua mamau te le tua le nā 5 masina taluai fia. Pe o le vai son te atu nei no a matano talanoa ina atu ai upuia. Samoa o le atunu tofi e le o se atunu taliola. E le o tangata Samoa uma sa ai tangata fia. E le o toi pō mala e le sila fia e tala I a maliatoa sa whai o na aso le winga o le upu le o na aso sa au fafanga I ai tangata ai o fafanga la o fafanga I isi tangata ia e le o le tino a vane le fafanga anga le atunu e le o le tangata atoa e tau mawhai le ali Io na avele a umona tau mawhaneri I le mea sa momo I ai e fia tau mawha I ai tangata le wa amatu e whaiero naso. Io na avele o isi tu tino malisi vaenga o le tangata tulo ua le whaafonga asa e ai ma isi tangata. Ai na mafua foi ona ai nā tangata. Ia ona o polo inga ma whaatonunga na tu I ai. Ia ai wa ai foi nei tangata. Ua pe wa ai ma le fefefe. Talia ona o tūranga whapena e pe ona polo ina ai. Ia o le tala e whape o lo maua ai ngoa o nisi o fio anga o le atunu o le tala le na ia mali toa. Whapena foi manisi no fuanga o le atunu. O le au le ta ua ia a fio anga ma ia foi ngoa o no whae te tenga I lo tātou atunu ma o na tala. Ai o le isi vaenga e whao ngā I le upu leo le taliola. Sa whao ngā ina e tangata tonga a o pule ina e tonga o tātou tangata Samoa. Ia tangata o lo tātou atunu e pe e whai matali tā mo lato ini o lato fili e iai lo tupu anga I le toi tu malo I sala fai o la ule ta ua tua mea ia fia ai masalo e te malamalama le lei wingo manatu I ona e mafau do roto le iai o le vaenga o lo tau whaapula pula atu ma wha manino atu o lo turi loa ina o le upule o le taliola le la ua ofiso Saunia atu iai e tau tatai iai se malamalama anga I lo finangalo ia peila ona o wha manatu atu le afio anga ma le tu malo o tupu anga I le motutele I salafai ia ai manatu la ini ngoa o lo whaai ngoai ia o inala e tau wavala mai e I lo finangalo e nelo ngutu tau talangia mea I lungo o whaafonga anga le tunu le anga e maa le ale tūlanga ia ai o no le fia Saunia to ai lo turi loa ina o le uputaliola ia o le vaenga le na e pise I sa tali I ola o isi tangata I ola o tangata o lo whaapolonga ina tangata io e ola la o isi tangata I e tali e I ola o tangata o lo lato whaapolonga ina tangata ia ola o tangata o lai feola ai pe ua tutu fo ilea e whai matali e kusa e front line e pui pui ei tangata Antono o tau mala mai fia ia ua lava le nā te manatu ua tau maua ai se fesoasoani mo lo whawhita auli ia ai
Se tatou a matala I tala e pe o la mai e le lua. Se tanga o pasese. Ia la tatia ia la ia. E se avaenga o le wa amata o na manino I le faitau ma le whaalongo. O lo muli muta ia le whaatutua I le tua sa mo o tasi ia lantou manu lauti. Po la lantou anavatau. La lantou manifesto. Sa a nga ia I tua I tu malo le atunu ai le pale mai I le whainga malo. Whaalau I loa iai. Atu lai mai. O lantou ngaluenga I o mai lo whai. Le ala wa amata o na manino mai. Pe fia pa se se o va na nga ia I salafai. Salafai a nga I upolu. Pe fia pa se se sa iai. Le ua pa u le 2% o lona winga. Taimi nei. Se fulu ta la tangata matua. 5 ta la le tamaititi. Ia ele iau ili ilia mai fo ila po le ale matua o le tamaititi e fua ia I le 5 ta la le na. Ai po la fo ili le va ai anga I le pepe me mea. O fea o tausanga o tamaiti amata mai e na fua le 5 ta la le na. Po le lua ma le afa anga I le tolu. Ia pe au dia se fulu tausanga pe le ai. Ai o le mea o manino Malamalama mai. O la o 5 ta la le tamaititi. Ia ona saua I loa lea malesi wha upunga le na e matua I maadia I le whaalongo. Wha pia mai a leilua. E le o Afiafi I le malanga I le 2% le na ia le malanga mai o le waa lalo au mai I mata autu ia pia anga I whangatongo I Amerika Samoa. E le o Afiafi fo I le waa lele I le ia masalo o se taimi o na whaalau tele mai lea. Po le ale tūlanga o manino le le vaenga ia. Ai pe o le whaupunga le na mafua o no whaatu na o tautala I se whapea e pi e maadia I le whaalongo. O no le whaamtalanga le lue whapea e fesili atu I le company valele ai whapea mai e fua le pasese ia I le vainga le valele. Po le sao e ane nao le o lono winga a va ia kuale a valele e le angara kau ia o whapea mai ia se lauri masfuka la ia lo pasese ke ranga le fesi makangi pe kau kimu mai le aso ai alangi le le ia ka ko ia le wasfuru langa o le hai beautiful le mea e maali e fo ia ko inga whamakalanga mai ia ko inga kongi pasese so le o feo le lalolangi nei e iei e toa inga me whapea ia sa oina le upure ka whaikaua kuai isi comments I lungo o le Facebook e ia na sa munta e mo e se lo wita ia whaupunga ai pe ua ka amaia e whoringa mai e maali e tatou tala noa I le nita ono na winga lai a toni liu nisi wanga sa moa e kupo e kua inga kongi pasese fesili atu company valele po le ale tau o le pasese o lo sau mai e pia sau mai fale olo anga I tafuna e manik sa moa waku I kafunga anga I fale olo e fua e le valele I le aso e makau kia soli ioi a whaalongo e kaka weo lai lele e aka mai ioi o pe umale la ungo le sa o lai akar kaka o lai over le lang whaia e mata utia I atu ko inga mea e pe fōringa whapena le whauinga ina a vai a kuala valele o lai papa whaikiri e mo ira e kako wōr kai kolse lau langa le whale kongo mai ia le wera ia a langi le lei le aia se savi de vidi fo ia fa wala var kai on suka la ka ki o le beautiful le ia ona fa pena ia le ona
Faia tūlanga wa pengi i kako aku. Ia ngisi foi kaimi. Ia le do po la tau sua ma tato fai news. Ia ai tato o ia fa pea. Ia le fa pea mai ia fia. Sa ono ia fai asile Malamalama le titi fia on mea. Ai whaftai fisosan mai. Ia, o lesia tātou tala mai lo tātou o tunuu. Ia o tūlanga o whataltanuanga o le whionga te mai tai pāle mia ma le au whai news. Ia, o pe o le pisa ina le temile nei le vāo vāenga whai a mise lava. Ia, le tui mai pēa le vāenga a le HRPP o mata upu ia e whana a mai ei i le whainga malo lo iai. Ia o tūlanga nai pi o le tau wha malo sia to ia e le sui lea o tangata whainga luenga le malo o Faatasi o lo i le Tatou atunuu. Ia le vaenga le ia te tau o tangata. Ia o tele o manino tele fo ilaina nei te ua mao luma se wha matalanga. Po o lea ia te tau le tu le atu le sui leo malo o Faatasi e wha te tau a nga i same marriage. Le wha poiponga le nai le vao le alii, ma le alii. Ia ma le tamaitai, ma le tamaitai. Ia ai pe o le au ai lungo o le maketi o upo le atunu o na ua a mai iai le whaitau ale e tali ale manatu fo ia a le taitai o le tuangai ma le sui taitai ia ma nisi la fo i o le whanalanga le na a le HRPP le au pepeti le nae e tala noa mai sia li peti fo i le sa fai pule mai le i tu malo fale alili. Ia o tūlanga lana lo o manino ai le whaafonga mai a Samoa i lo tau whaafonga atu ia i le tali al tamai tai pāle mia e le o mawina o lātou taimi e tala noa ai pe whaai ngā whono ia mea. Pe au toi li hiwa i sisi ngis whaapunga. Opo ar pane mea. E le mawina o lātou taimi. Ai lātou te le whaasaina fo i le whatalnoina. Ona o ia te taulama tangata. Ai pe o lo tā mau lava le sila al tamai tai pāle mia marka peneta i unga na whata oto mai e le whon whaavai. O lo whata ua e le whon whaavai ia tū malu whaaleanganu. Ai te nane foi o le māua lunga o awa onga whakerisiano o lo i tonu o le atunu. Ioi. A li liu ala i niswa punga. Ia o le na e peo na o avatua i le amatanga. Ele ai se te me mawina o le malo e tala noa ina ai se tu la fono whapea. O lona winga o le meanga sa wisa mo i kaimi umawai e alua ia e le eise se tau finga o nā mea e wha wawa. Ia le matangofia i o le mea wa umai fo i la ia upu masoa ma le matanga ma le tuafanua anisi o lo langolangoina ia le vaenga whaupwhai lea. O lo i lunga o le Facebooki. E le fia ngangana lo tangutu ia upu. Ia ma ta fia tautala i manatu i whaawingaina o lātou manatu e matanga.
o tala nā o lo o iai I le nei taimi. E pe o na fonga ina mai o nisi tala ia. O le vai ngā le nāna tātou tala noa I le amatanga. I o tui pui pui ia. Ia. Ma le whaatūlangana o malanga whai atu lo tātou atunu. Pe o leo māua atu le whinangalo le tamaitai pāle mia marakapeneta. A le lei, a maua le iwa sa furu ma le 8% o le atunu ua o na whaitui. Ta lai whai ngā malanga. Le se me toi popole ai. Pe o le la tau le nā whaitau. E pei foi o le vaai le ni atunu. Tūlanga wa umana, tala noa atu ai I le amatanga. Ioi. Ai ona o le whaalawe lawe foi. O le tāla ia isi la, ia tāla I lungo le feisi pusi. Ioi. Wa le tāla ni mea moni mani mea tonu. Ia ai whapena le winga o la lātou tāla. Ia. La faitalia ia I le tangata ia malana tāla. A whai ana tupu ane ai I te tonu o lona ainga male tu ai ngā tāla I lea. Ia eise tāla I tu whaasolo a lea ainga. Le ala ua mātutua ua le mawhai ala na toi o ese masuia le tu ai ngā tāla I lea. O le tāla I o mea le moni, ai tainane whai o upu whaawinga lua, ia o upu masoa ma upu matautia. Ia ai pawala tātou nano tātou mata iai. Ia ai pule ale lo tamale lo matua ia. O lo iai ale whaia le whaasala. Tu ai ngā winga whapea. Ai mō le atunu wala ia I le tui. E pe foi laona a mai le lua se tasi foi o tina. Malona fina ngalo o lo iai. Ia e pule ale le lo makua ia malanga kama I le me fai. Ai o le mea moni la. Le anga o te tau lao na iai foi se liuliunga I pūlenga. E le ngata o le o iai le pūlenga le a fioanga. Lima se lauta la e whaasala I le tangata le fai se tui. O Long Beach e pe on tautala e le mwhainga alu kongo se ofisole o le malo I Long Beach pe ale whaalia lau kartinga. Wa umana. Ia po te tono se whala inga downtown. Ioi. Le mwhai ana e tofu te tono. O tūlanga whapena. Masalo o le a whaatupula ia me e ono tāpā mai ei, ia le pepa mai le whane mai e iloa ai o pai ma la whai wa umana whai tui. O lono winga o le ale tui sa roto le whaaruai. E a wala ino whapena fo inisi atunu o le laulangi o atu fo ia I tātou. Lono winga la e maua e whape te toi fialu e refill mai au vai le whane mai ia ona o e maua ile anganga whaasapa. A whaiala o whea le whale tala vai e tala mai e au fuala au o lo wanganga whaasapa. O le ale toi mawhai una maua I au fuala au e tonga fiti e lo wanganga sapa. Ona pe ale e sau pe pale. Pe ale whi sau tui. Ia. Ai, ona o le lalolangi o Saolotonga. Whai ale whiliwhilinga al tangata ia e manatu ia le lei ia te ia. Ia te tau foi. Ona se tilo I lo loto whaapito le nai ai. O le isi nā manatu e ono o langona whaapito ai o le tangata. Ua manatu ane aia, ua sili ia nei lo lesi. Ia. Ai te tau ana whaalautele le silafia ma le manatu ia afianga la o lona loto whaapito. Ia ona tau fia mai lolea. A wala le toe
toi to mumu pe yese na vaenga foi le fa sea ai wa pe on avatu se fa tai a faia o le lo matua ia maua le ngasinga o le nganga fa sapa ia ile mafai langa koe kalamai vai mafuala au tonga fiti ai le nganga le sapa pe ale saukat ia orina o lo no winga la ale o le atupuani pe fea ia pe a koe oso le kai me sapa i le nganga ia o tūlanga na lewa tols ful mariva minute te ainili tūla fitu ia stasi fo io pese pe un tal sangaina ia le te mai ta ia tala peli usi marvafa se pone te fa'ao peo pea se fa'ao la tanga e pui malu ilo o langa mamoli pona lo ualofa e mucha hia te ohe lo o te fusi mau oe whaama whana a e tofa i le po a vea ia o a ue whai mau leo te uwhi malu ia te oe e te tao toi fo i lo ulo toe a nau ta inga na o mana o na upelele tama futanga ia aua le ifano
mafutanga ile fea lo fani Ochi ilo fata Be a umba olo une yola ngafa achawa O le balu tala e fe pese ta fiolai ia le li o mauto tas ya suau ia ma le pese fitu minute ia fa moi loto ia pe on tal saina si o te ia tala fa tai tala mo le pese Manuia le ni Afiafi ma fainga o matho faunga ia pe ana nga wai ia utafole o le moenga o le toi ina isini o tūlanga e pe ona a fia i manatu o mata upu whela fuai le nei taimi a mata tu ia whapea ona tatou whai waile ona o whesilingia o sui o malo i tutonu o nisi atunu e tala noa i meo o le ma no nofo malo e lua a me se malo te tele o le lanulangi ia i o lato ofisa i lo tatou atunu e whapena fo i o lato lo tatou atunu i o lato fo i atunu o lo ia ia lato ampasa ma lato konsula ia o feso ta inga malo i mea e ono feso Saunia tuaile malosi ile le malosi o lona winga le atunu malosi anga ile atunu u le malosi o fala tonga te telefo ila le lolangi le World Health Organization ia mo le United Nations ia fala tu sui le tatu tunu ele ai ala ni o lato winga fo ia fa pea e vatu so lato manatu i tai o le natu nu ko ule mea nga a wole whaia e le Fetaui ma wha vai o le amara a vakure me le fuafua i ai whainga o tautu la whano ele ai e ese ale mafua anga na laiuna nga lua i o malisi me e wha ai te i ai le tangata ele o ia e ta ia se wha alaputonga wana o ia o se tangata whainga luenga
he or she is she's only a representative I to tonu o le nā tunu. Mō le whaalapu tōng tele. Pila o le United Nations Organization. Ia me e mutai le alu. E le so na alu le tapsa. Ia ai a topu la se me whapena. O lona winga. Ua iai fo ile mangu ai ngiu. Wa aki le alo fiwai o le na. Po ua so solo fo i sina tamai utufiti te tono le talinga o se sui whapena. Ia o ngā loku rore aki whai ai sui a kōle Polokalame mo le mea. Le mafuanga le na. E la ua maua iaso ni. Ia pe ua tsao ia le upulenga ngana mai nisi o tātou taitai. O pe ua tau sopo le pule au le pule pō. O sopo le vai le lau ilele. Ia mea ua umana tu mutamanga mea. O tūlanga fo i lai pe ona fasilingia i manatu. Pe aisea ua te ena i Samoa ia le whaai poipo o le alii ma le alii, o le tamaitai ma le tamaitai. Ai meise le whaapauina o maitanga le fuafuaina. E tātou te toi fo ia i le amatanga o mea i le tuspa ia. Ioi. E le mawhai o nau tātou taliwha o ngā tonuina ni mea. Kauanka ko o a sa ili mai tua i le amatanga ma le afuanga o mea. Whai mai le tusi mua o le pentatiuka. O Fetalaiga tu le atua o mai tātou whai o le se tangata i lo tātou whatusa. Whai leo le tangata. Ioi. Ua umana whai le tangata, pina ngalo le atua, le kaunga ku whapea. Te tawana i eiso na whesoa soani. Iau tātou maua le tala, wha moe a tamu. Ai se i mai le ivi. Ua whau ai le tangata, le isi tangata. O ai la le tangata lena. Ia o le tala o le whawhine. E le i whauina e le atua, se isi a tamu, se isi tangata pe o a tamu. Le anga o le ale winga o le whaalau tele ino le upu fisosoani. E le fisosoani na o se a monga, se e taua moina se la monga whai e ave i se mea. Pe na o se fisosoani se salanga tau e tau fie se la umo. Pe na o se fisosoani e valu le mangeso le tua o lesi. O le fisosoani. Ave iai ma le poloa inga. Ia, ina ua soli le tula fono. Ua malo le whaososonga le te apolo. Ia ona mawalo leo whaasalanga o le tolu lea. Ngata eva tamu. Ia, ona whapea, ia, nonofo. Ia lua whanau mauduola. Ioi. Ana whapea lai whina ngalo le tua. E na te talia ina e ilona whina ngalo pa ia le whenofo ai o tamalo loa ma le disi tamaloa le isi whawhine ma le isi whawhine se manu tātou te maua e le tuspa ia le anga o tātou umalawa na whai e le atua e pule e le atua e ui aina o tu tātou i le loto whaitalia o le tangata. Na tu ia i le atua. Ai ai a pāpuipui. E ai a tapula au mea uma. Ioi. Wana o tātou a tangata o lo whapea.
Tatou te le o maua lava I se isi a vaenga o le lololangi I le vao matua, o le sami, o le ea, o iai ni urunga li tutusa manu. Manu vai wha, manu fitolofi, o I o le sami, ma manu le langi. Ele ai, e nga o ka ngaka la. Ioi. Tatou te le o vai atua o whiawhia wai, mai se le o ngā poa, ma se si le o ngā poa. E iei le taime no nofo Faatasi ai. Ai a o ai le taime o le whaatino ai, la tau fwoi whenga yo inga o mea na whau ai le atua. E a ngai a le poa ngai le manu whawhine. E le whape Afiafi se kama I di onga ngā ngai le o le poa, I reisi di onga poa. O le a whanasa o ane mala mai upo e whaingo fierenga. Ai na tātou au tangata o lo whapena. Ona whapea mai lea, whaau ngā māmana ia māloa ia le a ia Tatou, e iai le muka anga o le a ia kakau. O mga ku makamanga e le tua mea uma. Alulava o mai a apela amo, o le whea ngainga na whai, ma apela amo. E wha whea la, o na tino mai le whea ngainga apela amo ma le atua, a le atua ma apela amo. O luola, whanau, ia pe o le one o le matawhanga, ia pe o whetu o le langi. E mawala le atoanga o le whea ngainga le nā. I le koe whengofu wa ia o le sikenge ma le sikenge. Ele ai rifia. Ia. Lea la o tātou maua le whaamatalanga, mai lo tātou tai tamai tai pale mia e pei ona masalo mia ai, e nisi fo o supporters ale HRPP, ma la lafo iai upu mata ngama le masoa, I lungo le Facebook. Fai mai. Ele ai e le maumawinga se kaimi o le malorenga I karangoinga I meanga. Ia ua lewa o na ta oto whainga whaavai le tātou tunu. Mai au ngā ta mā umawai. Muri ka e ngā. Ioi. Ia o le nā. A whaapea la o iei se manatu. Wa lango ina fo e nisi o e kalesia. I nei. Mina pito sili au whanau noa I ai. Ona wale a mana ia e na e kalesia. Lea fuanga na whaavaya ia la tō e kalesia. Ai pe ua a vele popole I tangata. Teu ruma fale I tangata. Na whaapelea. Ia. Whaataua lea lofa wa lofa ai. Na I la tangata. A lofa ai lisi whawhine. Lisi whawhine. Ma le aia te tauale nei koskoso. Le aia kauale koskoso. Ia al wharu lave. Wa alo ina. Ai fuli tua ili. Polo inga ma tapo le tua. E ta ilo I sau tau whina ngalo. O le tilo le nā le sa A Le Fai'oa. Ioe. O no tūlanga na. E pei o lo o whaane nefua ia le amai o manatu fo ia le lava enga e whana mai e le whainga malo. Ia ona whaapea mai le te tau na whae tete ia le sui tai o le whaatua I le atua sa mo Faatasi ia na la fonga ua whai I le sui o le malo o Faatasi I le atunu. Ia ma whaapea mai o te tau na whaato e se ma. Ia. O mea e mate ia ua so se mingoi ai. Wai lo le leia le pito le asa wele tu I wai lo le vai ale pito esa wai le soaka
Ia mai ua le vana manino iai. Ioi. O ina le mafua ona whaapea le sui o le United Nations i le tātua tunu. Ia. Sumari whaafonga le isia tātua pese lea. Ia, on tātua anga ia i lea i. Nisi fwe o tātua Polokalame tau whaai upe una whaatulangaina.
mai fo i lau tō whaafongaanga, tātou musika, ia pei fo i ona mōle mana o ma tāru sanga mai ei nisi fo i o tātou o mafuta. Ono minu te ai nei le tūrai malu, ia i le nei ai o lang pizza lo mātou ngā lurua e tuai tau tua lo tō pa ia, so se vaenga lava le lalurangi o tō maua mai ai le malosi o le nei au nanga. Ta lofa ana, malo lava le soifua manuia, lo fa ia so tātou le mafuta, ia, ai whaaftai tele lava o le maua ato le nai manuia le soifua, whaaftai fo i whinangalo e pe on moni mai, pe telo sānele whaafeiloa i atoe le nganga whaaloalo, o sunga, o yese timu, ia, rusia pauoa, ta alofa lava, malo, whaaftai tele lava i luto Faatasi mai. Ia, whaaftai tele a rusia pauoa e tu sai fo o le whaisa la elu mai, e se le mana ia, ma futa mai fo le uso ia John me sake, ma lo so fo Manuia brother, whaaftai tele lava o le nai Manuia, ia te keuso, alofa tele atu, pe fo ia le tamaita ia le sina tō masi ia o mea ia a mai e lau ka mai ka ia nga o pese e whekangisi ia la kou ioe e sere matau tio nei teine sole tā vita lio tā alofa lava ma alo whaaftai ia le Faatasi mai ia o tūranga e pe on tau mawhai e toi whaalau tele ai upu fo i o upu o isi ia me sina o le ngangana la tātua tunu Samoa o le atunu tofi e le o se atunu utaliola a manatu e o tātou tofi. E peia o le fesili le na watu. O iei se vaenga o atangia mai ai. O toi maru pui puia o tātou tofi. O le aso tohu, se tō whā ina, a se wha autautanga. O le ase sila fia. O toi maru pui puia o tātou tofi. Tu o ia o tātou lau whanua ma ele. O le ai fitau whawa ia manatu ina. Ale mea monia. Si o tātou manatu ai le te mina watu ai tama papae lo kakuakumu. O ese atu si amani. Ele o muri ta ia tūlanga e pe ona whaiei upo i nā taimi, mana aso. Na manatu ai le taitai ngā sea mani na o ese koe fo i ele. Fo i tofi o tangata ia. Pūlea i la tau. Ele i usta ia le pūle so Faatasi a Britania ma New Zealand wa aian Samoa le. Taimi whaalua na kolone e Samoa. O ese atu New Zealand whaalei longa la tau upu na tu uai mea ia. Le ala e so solo e whainga malo Samoa. O le upu o Samoa o le atunu tofi. Na tofi mai langio na ele. E pūlea whapei, e pūlea nama e tangata e ou maona ina ele. O ai e tangata, o au ainga. Po o ai ale sao le ainga, e pure kele le ainga. Na whaatonton wholaua o le sao. Le anta tau maua i taimi umamai. Po le ase se manatu o le sao e
e tangi sa ai se ole ainga walewa nei fafo i se no fongatane po se fa ia vanga ai toi fo ia tu ai ia na fa per ia o i le pikola lo fangua fai ai loa mai se si lo matua o lo no fo mamau e sa war ka finga e sea pule tele pule fai tele ai ala na fa pe na la ngona ina ia i loa ele sa o lo ta ia le ainga le natani ona longo la ainga ato ia nai winga adu alua fo ima fele o natal tonu ngai na ona po ai nai ulava i le lango tasia ma solonga manuia le no fo ai ina o stula i mai la ia fainga malo ye tau langi nei la tunga luenga io o le me pita sili la ona le fetau i tofi o lo i el te mileni le anga ua toe mau to tongi a tangata i o la tau lava tofi e na musa moa le na mea e se ale manongi mai le manongi sa moa o ia le whainga malo e pale atu tula ia tu le si whainga malo o le mea lea tula i mai fo i lea whainga malo o mikele ngō lako kai ia waki lea yung whale kong kofi e whai ala i wina fau le whainga malo le ia nei ai le mana tu e le mwhai no la tu suia ai atatu toi whai ai tua i upuna whai na wo ese si amani o le ao o upuna na whai ma na ye o fato fala inga le malo faule wa el temile nei o ele ana ye fato anga le westek e le o toi fa anga ina le malo abi fo i tofi o ainga manu ai ala o ave atoa o nai fa no anga nai i lave yo le matau iyo nai fa no anga na langa o le ele ia mo te ia wa momono ia le upuna o le salasi Samoa Land Corporation lea lai mafua e ona maua se manatu ua le namu Samoa le mea o le toe to tongia e tangata o la tau ele toe no nofo ai o la tau tofi na mai le tua o la tau whaasino banga na tu wha solo mai au ngata maa ua whai i langi le whaulanga se manatua nea ile na me tonu ale na ta ua pule e sea o tatu tofi ele ngata fo ilao ele a o tatu tofi fa al tangata iyo lale mele ua matawina o isi e se e mai nei ile pale mene il te mile nei o lato pale i tofina ona ua whaatonga whalea o na o lato whai ua whaatonga whalea o na o lato whai ua apai me leni mea sina Samoa e whaamalia i le loto o isi Samoa ona mo moia ia le o loto o nā Samoa le winga o le natala ua whaatau i le tupe le tō whā ma le whautanga a Samoa e le ngata o le whaatau i le tupe ai ua whaatau i
ona whaapea mai lea, o le vaenga le la, ua na o folanga. O le vaenga le nei, o le ua tau te tala ngā luenga. A wako meanga, o meanga ngā mafuenga, vea o kom kai o le malo, ko ke oi whainga luenga lea kongo. A o le isi fo isa fasili, o ko pe ai ngā whainga luenga. To pe lea tunu. O le a mātau, ma mitai mai nā ngā luenga, a o le a le mea le pe e whai makau loko, a ka ngaka mai lea tausanga i lea taimi i lea taimi. O le vai. Se vai e o ai kou a whai pule, HRPP. E o ai kou whai pule, ngai pepe se mai a o le vai. A wa e ala ngā luenga i mitai mai nei. A wavange mai ngei whai kau ngā kuspa ia ma o a ngai pepe se mai e tuspa ia. E whai mai a Paulo. Le apostolo i no ese. Awa ko ke mika i mea ngā. Whalau tele mana elingi au ko mea. Excuse me. Ioi. O isi tofia na malo mai nei wha masinonga. Tofia se ala tauna malo. Ioi. Leanga o isi tofia whato a tupo ia leo se mei tu tonu o le fale wha masino le atunu. O le aluako o saka e moli mau le wha masinonga ai se i mai ai kukongu inga. A mai wha pango tai ai tu tonu na ave ese man wha. A lenga ka penga koe la koe whaile moli mau le wha masino. O fea o whai ai le tuli loa ina le wha masinonga o isi moli mau e lima ia na whio sue. Lea lai pese mai ngei la le ngali ia o le ua tūla i mai le tofi. O sona tofi mo i lea e se e mai e nei. E kong mai fau ia. Ua pule e sea tofi. O isi tofi sa le tau na ave se ina mai ta inga i taimi o mawai. Ai mata wina loa e na ta ima se e mai ta inga o le atunu. Ua kau wali ali atu sina te ma sina mea fo i lea i loa ai. O le a ngangana ina mai ni mea wha le tonu o lo se e ai. Ke iau wha malolo. Ona wha malolo leo e sa se e ina e te tau mo no mea ona se e e pea. Ai mongo aku. Ia a le o le tota, o le san in loa. Ia mena. Ioi. Ia nga. Pule se tofi. O toe namu Samoa mātangia mai se manongi Samoa o le upula o Samoa o le atunu tofi. O nisi fesili, ai se a o le manongi Samoa, ai pe a whaila ua le manongi Samoa. Ai se a. Ono tatou o Samoa. Ai a lua ye ke iau o Samoa o lea kungu kofi. So le a ua le mafi upu a ua le olai upu. Ua le iloa na tausi upu. A toe ngangana mai lai upu ia. Ua le ai se talitonu.
Le isi vaenga o le upu taliola. O le mea Manuia. O te tau ona whapele upu. O Samoa, ua ta whea o na tofi. Ma ua avea mātu nuu taliola. E Manuia o lea e tātou te vai atu i o tātou tofi. Ai ule ato o toa na o tātou maua le mea na saua i le amatanga. Pū lea le leia i tātou o tātou tofi. Ke le mangoa ngwai le mauwha matalanga ua iei nei. A ua ova le anoa noa iei o le maupe pelo ua ali mai iei nei. Winga whaata maiti. Whiwa e whaatonu le meo le tamaititi. E pe pelo. Ai sea. Le anga e fefe ima ini le pau le salu tuaniu. E whiwa e soe. O oenga e soa aia fua moa ia sai. O le ai ale tali. Koua i solo. O ki saunga ia e langa kula wali ia sai. O la le lopo la konga nga ia fuamo. O winga na whatamiti. Le ua o tātou wa ai atu i o tātou taitai. O le ua winga mai. Mea umana o lātou whai i teimi o mawai. Le hau koe ngofo ma koe kau eu isi. A mea nao lātou whai. Winga whatamiti. O nā tangia mai leo le si o le upu. E le o se atunu taliola ua le sao. Le anga ua a mai ua tau mawhai e nā le pepelo leo ngā koso mai lo leo isi ola. E tali pupuni e Faasau ina ai a lātou fuafuanga lea. E se vai le voi mea e pisa inga i le sui o le United Nations le. E pi ua wha ngā mai le ola le nā. O le nā tangata ese o lo ngā lua i tonu o lo tātua tunu. E ui anga o sfala konga kele i le larolangi. E langa o maio i oa mea. Whai sa o la na ngā luenga nā lua tuai. Ia o le whana lawe. Ia waulu i tino ina fo i te moni o le lau ele ele. Ke mongiranga o le ua mai e le i loa la e si ma i tailea, si ma fine lea, o lona ola le wai luma. E puni ai. Mea na whai e ola ia. Ia. Na whai sin tātou mana wala i titi. Watu le sia tātou peselea. Ia, te wha au lea o tātou pukara. O lo tofi o le toto ma le fue. O le leo le tu malo. Whawhetai mo au la ngā lue. O so leo whatau wa e whai masui o sia o a manga maso. O se tau lea le au tautua i alo la whanga. E leilo mai e Beyoncé. Le whai ngata o le nei o langa. Leo sui le tai au puma le hamo. E asi nai me whawhanga. Fo i me whawhangu lau tamatui o le laa i le maa umanga malia i le langa maa wai le i Malamalama. Taunu o tui uta. Sia i mua mea ngau ia. O koko o talo o popo o vai. O kasele Manuia. Se i male se fululua. Whapapa i le fiafia. Mai maua i tutau na whatau i whangu pia. E lau o fionga. O le whanonga mai. O le aso manatu. Whai mai saufika. Whai mai le tusipaia. O le asunai e whaia. E tatou te oli ma fia ia. No!
Ua amatau le lafo Ele i te atu le pongisa E se I fai se ngalu e ngā Manoa le ia mua e ave o le la Ua amatau na sina sina I fole fui le palapala Ai fai nei mea uma mala le fia Pe I se ata Faasolo Ta amilo I si uma fau Leo la leo wana ngau ia utalo Fai male salanga tau O unei talo talonga I fai te talalo na soa tau Ai se I o mua I na pingi e la whanau Ua o to manatu Pesa o ea nei talo talonga Pena sili e o na o moiloa Fai sa malolonga Ala mai le pili a ki tu Ile le na mose ta alonga Pe o solo ile pasi Ele mai sale la longa we E la o fionga Le whanonga mai O le au so manatu Fai mai sa fika Fai mai le tusipa ia O le asuna ia fai ia E tatou te oli ma fia ia Ia. Tonu whaamuriaina fo I le whinangalo le sa momo o mai I le siu fufonga o le sunga ia vania toloa pe ona taina atu molo tu whaafonga anga mai. E tui whaafeiloa I ma whaatalo whaatu le pai o le tunu o mafta mai ia ma whaafonga mai le tātou Polokalame. Tā uau tō whenangalo pe ona o tau Faasoa mai e pia ona manatu. Ia o tātou waa e whautele. Ona o le tāo fiane na. O le tātou Faasoa I mea ua o tau silafia. Ia e tupo I fo so mātou iloa. Ia o sa mātou fo I tu alalo atu. Ia ona tātou fia Faatasi ia lea o lo ave sa tātou Suasua ia e awa le mea monia lo whanangolongo mai la wari ia kako mei e whai na fo e whai tau mai e tātou manatu ia e whaaria ia o le mea sili ala una tāua ai aisina mea e sei mai e lātou te whaafafonga mai au ngā mo a lātou Al mesili na on taua. Ia. Peila ona tātou iai upu ia. Samoa le atunu tofi le o se atunu taliola. O nai manatu vai na o le tātou sa afi al Fai'oa I le nei Afiafi. E tau whaatu sa tusai wingo mea o lo tutupu. Awai. Wa te ale taimile nasa whaatino ai e o tātou tangata le tali ila o ola soifua o tangata e tali e o lātou langona mai a e pei o au ngā aso a tamari o le tunu I ona po mawai e pei o le whaapolonga ina e nisi tangata o tātou tangata e whai o tātou tangata matali popuni mai o lātou fili le nala e pe e taliola ai lo tātua tunu ia ona sawa I lava lea o iei tō whinga o iei tō whinga ia ona manua ne loa leo le upula Samoa le tunu ua tofi e le o to e taliola ua le o se atunu taliola au le ale tūlanga le ue ia sone a tātou ai foi la le whaamsinonga nā le no tā ua na sei mai ai le tangata na mori mauina. Pe ua avea le ola o le nā mori mau a ave seina, ma me tali ai le ola o le tangata na Manuia to I lalo. Whaalafi I mori mau. Wa avea ola o nā mori mau, e tali ina le to I lalo popo o le o lo tūra I mai le tamile nei. Kakauanga fua I le ngoko le ri le kaukala le kemere I mena. Le anga wa avea ola o tangata na Manuia moli mawina ana me pia pia ona fai.
ua tali ai lona ola mai whaasalanga. O taubu maua mai le so ta ingo langona ma manatua ngai opo me. Pe wa vea ola o tangata na e tali ai popo ngā sa te tau na o i lona ola. O lona winga ua tali ola tātou iasone. Ia le whatino ina la o vaenga nai ua le manino ama le mailoa. Po o tau muri pea ma follow up ia le officer of Sinonga e tusai o tula fono o ila tau o le mwhai ona a wai e winga i o la tau morianga na moria. E te tau au na manino i sa tātou whalongo. Se ilo la tau Sinonga ma whai ene fesili. Pe ai se ana le, vavane mai lunga mea, o mea meo tonu mea na, o mea tonu mea na. Ua tau te tala ama saunua mai e whapea e le o tonu ma a meo tonu, o se whainga malo a meo tonu, a mai la ilunga mena. Le fo ilao le a tau mawhai e sa ili mai lo tātou tu. Po whape i ona whatino ia suenga na. Po le mewa uma kua whamsingonga whainga pāroka ma whapanga ingoa kua ia whapea ia mea. Te tauana manino le vai o le mata o le vai. O nisi a vaenga o lo atangi ai le taliola pea i nei aso. O lo o taliola, ma ua taliola. I sa wanga ia na whai mai i se tasi o fio anga o le tumalo a inga le tai. Taliola le melena. O le ale toe na namu le lei, o le toe na langa mai lunga o tae ao le tala le lei. Ia tu lou lava le kalesia, o e kalesia e pele i loto manganga. Tātou te ai uli uma iai ma o tātou wha me melo iai. Tu sa po te le awai si e kalesia lea. Alanga e ta ulo le kalesia. E le tawa ona whatamala i manatu. A vea ma se tae au e laulau vivilu i ai tūla toa e le ngata i lea wa oina fo i aonga. Tae au le pongi sama o le atunu. Ia ma tae au le whatala le ina o le atunu. E se wha autai mea o lo tupu mai ele na tau o lo taulangi nei tae au le tala le le. Le ale mena tupu. Ena manua e whaatino a le toe whaatino ina o le tali ngā ola i ona pō mamai. Wala ki e le wako le os whainga e leo i nisi o si ainga. Po le lea a fia i fo o seisi sa iai o le ainga i le nate. Se le matanga. O upu aio. Upu e manino le lei. Le maua lunga o tū ma malu. Ma anga nuu alo tātou anga nuu o Samoa. A o anga i o whatino le te mile ni. O mutua i le au ngā. O le fia mausa li pe fo ia o le tūla i mai e avea matangata sili, matangata i longa. O le ae fia ausia i le tofi.
Ai te tau ana mawhawhau ana le tangata. I ona lava tupu anga na tupunga ai. Le anga e matanga ia le ausi tofi le fia ausi nei. A wā o le mea monia. E o peo pea o tātou tofi Samoa. Pe ana whai o le taimile nei. O le ae kūla i mai kangakangi. O le mea pito sili nāna whaafitai e le alofa o le tua. Manu ua tō whatu i moana o tātou tofi. A wā a manatua i le fia. E ona ua le foi ona whaawinga ina le upo le o mea o le pawa. O upo a ia na whau e o tātou au ngāta mai aso mawai. Na whau mai lo lato soifua au auna. E au auna mo a inga. E au auna mo tangata. Tu lai mai le kalisia. Ua pe ua iwa se 40% o le malosi o tātou tangata. E au auna mo le kalisia. O le matanga o fie foi la ia o la lātou tausia. Ma la lātou whaongaina. O la lātou tū ma lātou a mionga. E whaatatau i upu ia. Fesilila. E pe ona tūla i mai le amatanga o le tātou Polokalame ni. O toi na namu Samoa. O toi a tangia se tāua i le tū ma le anga wha Samoa ni upu. Samoa o le atunu tofi. Ia. E le o manino le leipo o ani mawhauwhaunga olo ia i le ni taimi. Ia. Ai o le nāne tau whaawinga ina i le nei wai tau. A wā a manatu lava. E iei a fuanga ma le lei e iei fo i ma fuanga le lei. E tutupu ai mea. Pe ia ona o se manatu o le sa Afiafi le Fai'oa i o Tatou ele o toe maututongi ia o Tatou tangata. Ia ona adia e mai leo se tūlanga tau e whaalele leia. Ia. Whaiskako breaking nete. Tono lo iei fo nisi o tātou request o lo o iei. Ia, ai usi mai iei whaafa. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Aina
se ava longo papa e tali mai le atua iona lava la Samoa e Tatou tiu masala sala Ia, o le nau o tū whaafonga I le whaawhiwhianga la e puni ala waa, ia. E le nei vaenga o le tautua le si whanga o le tae whau, le uto e se fulu ma le 5 minute o na tā leo le tū la e iwa. Amatanga o le pese, e no tū whaafonga tu ai, e le whianga fo le sa whaapito, o sau no I upu ia tātou te talatala noa atu ai nei. Ai sau le pese. O le o manatu o le whai pese. A ngā I o tātou tofi, ma mea na tutupu ina o tali ai ola. A matanga lava o le pese. E ui aina nofo mamau ese ma le atunu. E se whaini manatu. Na langa upu a e pele I o lato loto le atunu. Ona o mea ua tutupu I le atunu. O malamalama leila winga o le pese. E pise I wa vea ola o le whanau pele. O tali ai le manatu mamafa o nei tangata ilo lato whatamala. O manatu whaapito ai lava e leo ia I latou se mea o se ai ina ua whanola o le whanau. Tonu o manatua ma manino le lei le afuanga o le pese, malona whaawinga ina, ia le nā taimi. Ia, o le ale
tala ina tele la tua manatu le anga ele mai loa po ia nisi o whaanoa o lato finangalo i whanau pele o to sea talu le manatu mamafa ia o tai i nao na po ioi awa a manatu iai ia lato upuna la lafo i le isi mea o le a mau ai tupe e whai ese so enga leanga wa le vao na whai atu e aveta mai te tui a o lai ngongo fo laka le whare mai ai ioi ia o tūlanga la whapena a manatu iai ua tali i ola o nei alu toto o le atunu ia alo fanga o tangata e talia ai o lato loto lo lato whatamala ia e uia ona o tamaiti na whana o lato soifua ona o le whaamai ia atu tua le loto whatamala o i lato o le whatamala o matanga luenga ma au nanga o lo ngafa ma le whatino ino mea ia e mafua mai tai sai ai a lela e watu ia tua inga ai le talia i o lato loto e whaama aina ia lea laua mapuna i lua la langona ma manatu whapena ua tali i ola o nei alu le toto ua whano le manatu whaapito tai o le atunu usai ai e lātou te le tali aina ai lo lātou wha le tonu ma lo lātou le anga vaai le tai inga o le atunu u le nātei whatamala ia e iei ala le manatu o le loma ai o le filinga o nisi fo'i o le auvaa o le pale mene o lo tātou atunu o le afilia i le taise anga vaa ioi la le winga o le mea Samoa e le o se atunu tofi o Samoa o le atunu tofi ia tofi mai ai le loto i lau filfilinga se anga vaa se tautai mata pala se moa fiti e la walunga i ona manatu upu nei ina ave e fai masui o lo i tūmalo i le whanausu al parliament aua nei fai al filfilinga o nai whapea ua avatu ni mea se e whaoa ai le tofi a waile ali lunga manatuna pa wale mea o lo ia il temil ne o fia kilo mai se lima sukala ia ma se upo vai le pusala le kong o falo lo a ualu longa o le si marco pusala ai ma tu lima sukala le fai so skaliki ma fa ta wese murpipi ma ko fale nge fiafi talo si a woni fa wa pena lu tofi ai filia i lo loto fo te manu iau mea sina samo i fa auta foila o le ala langa i le matango fio le sau o ngā o tātua tunu i ngā ruenga wha vai teimi fafu ai mamanua o le lei o le Faasuia inga o tupe i le atunu ai amanatua i le tutongi le maua e nai tama wadia li mailunga
Saua le iwa se lau mono tupu i le vai aso na ofa. Fai lava le to e senga o mea na whaonga. Toi na o le tolu se lau tāla. Ia. E iei le mafuanga. O le a ilo tutoa ma sui. Pe ua whapea whea lava o na le manino le iai e o te ia ma whaatonuina ngā luenga i Samoa. I tūlanga whapea. Ia ole nau ta inga le na. Ina ia pele pe i nganga o dato upu. Ona o dato tofi. Ma te talo ina ia awane avea nisi ola. E tali i le whaatinonga o tu ina naunga leanga. Ma le fia au mia o le pawa. Ia te nane fo o le whaatino ino a mio e le tusa ma le fina ngalo le tua. I le nei whainga pānota o le mai. Ia. O tatou Polokalame na o sa afia le Fai'oa i le nei aso. Whai o te statou pese. Ia. Fo i mai. Ia. Whai atu stamatu tala. There's plenty of fish in the sea. There's plenty of trees in the wood. There are also plenty of birds flying in the sky. There are also pretty girls, but the only one I love, and that's the one I love in the door, is the girl from Samoa. Tele a ole sapi, telefoni la au ole vau, tele manu vele lei ile laki, tele teine a Faatasi, ai sili ai oe la vele
tupua E te loa Fai'oa O leo ua toi lua nei minuto na tā leo le tūlaiva. Ia, manatu Samoa o le a pō ai fōi I le tātou pō. Ia ai John a tonu o whaamriaina fōi le whinangala e tu sai fōi o le pese na tāro sangaina. Ia, mō pēle loto tele. Ia, e le ngata ia te oile uso e tenene fōi la ingali I tu sai fōi o nā tūlanga pangatia o no ia I le fōlaunga I le ne vai tau o na o le moli oti. Ia ai fōi mai le ne vaenga o le au unanga si whanga o le tai fōu. Ia, mo le toi le ngang whaaftai tele lava I pa anga ma o mamai pa I o le tunu na mawhai o na o tau mawhutaina le nei au unanga I le nei aso lunga o le Facebook live. Ia e te nane whae o le YouTube ma le app o mai moina mwha ngā ina mai inisi. Ia mo le toi le ngang whaaftai o na o tau Faatasi mai sa unuanga whaafeiloai ma le whaatalofa mai Manuia mo le toi le ngang whaaftai. Ia whaamalulu atu foi. O le ase pati ua sala ma se leo o le ne o unanga ini manatu ua vae le whonga waa sa mātou wanga ua le tauta mali I lau tau mai moanga ma le whaafonganga. Ia malu a me whale I lau tau whinangalu whaata mali tongo pe malama e whaatu whatuai sa mātou manatu. Ia e whaalelea au tili ai le ne o unanga ma la tātou mawhutanga. Ia ai o le nei pō, lo whangia le tua, whainga malolonga, taimi whae wi, u whai o whea au ngā luenga inisi o I tūlangi, ia anga le leile tua e ta ina lo tō sui fua e tau wai le Manuia, whae unga o le nei vai aso, anga le leile tua, I osi ngā taulanga whae lo nā sapati ori oni mai, I Australia, ma Samoa, ma lo tātou Manuia, ia, ma wai o tau se so sa mātango fie ma vi iai le tua. Te nane fo ta penanga o le sa I le nei tūlangi, ia iai le anga le leo le tua e whaatino ai mea uma I le Manuia. Ai o le nei pō, ia, o le lautou o na masani o sui foina, ia e te nane fo o le tātou insinia ne whionga I whaatonu, so ngai atu I le epa sua whaaftai sua, mā te whaato Faasoa I fua atu Samoa, soi fuia. Le popa ia nai loa ai le pupula le pole nana whanau ai Yesu Sanga sala le lalo langi uma a ua whaola ina e Yesu le wha moe moe lea ole oli oli ua maua ai lo tato tai a fo I fo atu ia falongo I angelu le popa ia na whanau mai ai Yesu le popa ia le popa ia o le pupula o le whaatua ita ina I tatou ya Yesu pe o
tatou fealofani e pe o lana na oa o mai. E ua tatala o tatou noa tanga i lona lava alofa fua mai. E pese ia ma tatou faafetai ki ia le alii le tu